Ezo nka zizara omu shaaha yaitu ya kana. Nka butoosha puroguraamu bagyeta oku biri, kasita oreeba rwaba orwakana shaaha ina, amaisho gata aha Sky TV. Nkurikye omuri byona, aha ihanga nitukyongyera okuzoora emirambwe omuri kasasiro, abanyakampala specifically abari omu kiteezi nimumanya embeera erikugyenda omu maisho, emirambo yahika 30 omu kasheeshe, kwonka kandi endiijo yaguma neyeyongyera oshusha oti bashika nka bazoora endiijo nk'etaano. Nahabwekyo ningira ngu buri muzaire ategyereize kumanya obu omwana we akakwatwa kasasiro bakagihona, omwana ategyereize obu omuzaire akakwatwa kasasiro bakagihona, ningira ngu ago amagara gagumire. Tamara emirundi mutabani wa Yoana noshusha oti okumuziika n'eizooba rya Sande, puroguraamu negyenda omu maisho nk'oku yaabaire agambire ebingi ni nk'oku yaabaire agambire kwonka noshusha oti ebingi famire neija kugira ebi yaacwamu. Eihanga nikwo riri rityo. Omukurikyeyo byona ebi mwaba murimu, emirimo etari emwe n'emwe, ahandi ebiro ni 15 by'okwezi kwa munaana omwaka n'ebihumbi bibiri 24. Mbwenu ebikugyenda omu ihanga nitutwihamu bikye titukabigamba byona, titukabaasa kubigamba byona, nitwihamu ebi twabaasa if not twihamu na kimwe. FDC eri aha entandiro z'emihanda ekazihikaho kare kwonka Akazihikaho kare kandi omwami twahika ari aha naija kumushaba atuteerere ekishushani tureebe hati tureebe hati tekiri junction tekiri nangwa na round about but noshusha oti hariho ekisya ekiriyo nikiija omu FDC. FDC Katonga now niyo turiyo nitugambaho twahiirwa twatunga Denis naija kututeerera ekishushani atugambire ekiriyo. Kakye kakye munonga just tuteho ka opinion then tuze aha muramo gwaitu gw'eizooba. Omuramo gwaitu gw'eizooba nituza kugamba aha mushomesa orikushomesa omwana waawe. Bamugizire ngu yaaba ataine diguri agyende reero aze kuhinga omwani gwine akatare nari agyende ateere amatsinde embibo ebe neemushangaho. Paulo tinyine maani maingi g'okugamba ahari ekyo, twine ba members kuruga omu rukiiko orukuru omu kibiina in fact ekihango National Association eya UNATU erikugaita abashomesa nk'omutaka muhango ogurikubaasa kugamba tukahurikiza. Nahabwekyo bo nibaija kutugambira eiteeka nirigira ngu enki kandi bo obaire natushomesa n'oha? N'oha obaire natushomesa anyway? Omwana waaba ari omu mikono ya mushomesa ki? Tube niho twayombekyera kureeba omushomesa nayetenga ki kushomesa omwana. Ekizibu kibaire kiri ahari diguri ninga hariho ekindi ekizibu eki omushomesa arikufesinga eki gavumenti ebaire eshemereire kutaho focus. Bill nenda nefa ki? Niki ekiri enyima ya bill eki tutarikureeba? Hariho ekirengire bill eki turikureeba. Nomanya nibabaasa kureeta bill kwonka amaisho gatugaringuze tugire ngu egi tibakufa na diguri. Hariho ekikuteekwa eki twine kureeba. All said and done, tiinye mugambi w'ekiro. Nyowe naanimbagambira ekikugyenda omu maisho. Twine sipiika owa disiturikiti ya Isingiro tikwo? Ya Rwampara sorry. Ndakitugambira yaatweyungaho naija kuba eyanjurira omu maziina gye. Twine memba wa UNATU kandi aha level egyo n'omwebembezi omu region omu nawe naija kutwegambira na na position ei arikuholdinga. Oyo nitwebona Prossy takaijaga aha. In fact kutandikira aha sipiika wa Rwampara n'okuta aha Prossy no I'm having new guests now. And then omwami Denis orahikire oizire aha? Kwonka omukubiro tokaijamuga. Aha muri egi program tokaijamuga. Ndizire. Omukubiro? Once. Once? Akaba ariho akora gye. Eh, akora gye. Okay, okay. Kare mbwenu nituza kutandikira hariya aha Right Honorable Speaker wa district ya Rwampara atugambire amaziina gye n'oku Rwampara ereire. We come up to Dennis here then twigure omuramo gwaitu gwa butoosha tuze omu UNATU atugambire obe natushomesa n'oha. Ah, webare webare Moderator waitu. Nibanyeta Mwesigwa Jotham King, ndi district speaker wa Rwampara district kandi ninjwekyera ba speakers ba Western Uganda. Uganda Local Governments Association ninga shi ei barikweta ULGA. Ninjwekyera Uganda East African Local Governments Association ninga shi ei barikweta EALGA nitushutama Arusha Tanzania. Nabareetera endamutsyo kuruga Rwampara na n'omu kibiina kyangye kya NRM. Kandi niinyenda kushaasha n'omukuru Tamale Mirundi, Mukama akuheereze ekihuumuro kirungi. Niinyenda kushaasha na n'aba aba Kiteezi abaatwirwe kasasiro. Nitubashabira ngu Mukama abagumye kandi nitushaba ngu na disiturikiti ezindi nka Mbarara City hati nk'aba Kenkombe ahu bitakahikire mugire eki mwayega munonga okuruga Kiteezi. Ninyakiira panelists bataahi bangye kandi nituza kugumizamu nitwongyera kugaaniira. Shana kuba obundi tutakagyenzire nkabaho omushomesa otaine certificate. Kandi ninzaarwa omu famire ey'abashomesa. Tata na maama bakaba bari abashomesa. Aha kiragiro ekya hati nibagira ngu kare bankoma emyaka etaano ninga kushashura millions ikumi, kwonka ekyo nkakikoraho. Nimwe mutureteire obuzibu kuhika Ah, aha hati aho iyi nikyo time. nituza kubidiscussinga time ku eriija. Okay. Mwebare munonga. Yebare munonga honorable. Rwampara teine enshonga eri gye. Rwampara turiyo, turiyo ni district nsya, turiyo nitutembuura kandi nk'oku omutembuuzi weena aba, ebimwe nibiba bitakatereire kwonka nibiza kutereera. Ekyo ti speed y'amaani nojwekyera speakers aha rukiiko ruha omu aha national level where? ULGA, Uganda Local Yes, Governments yes. Association, Then yes. ogaruka oyambuka oza Njwekyera Uganda at East African Local Governments Association bagyeta IALGA. Byona ebi achivingiremu bisanja bingahi nka speaker? One term. One term? One term. Yes. Kare. Yes omukuru. Omutebeekanisa wa puroguraamu naashemererwa kuba mpa ogu mpaha. Amazina n'eiraka ni Ronald Ayebare ou baingi barikumanya nk'Omukiga ahabw'okuba ndakomoka Kabale niinshanga Mbarara kunuya. Ndi omushomesa omutendeke orikukorera omu kyanga kyaitu ekintu ekya Mbarara City kandi orikujwekyera abashomesa omu UNATO. Aha City Branch ndakora nka Secretary for Planning and Organizing then at the same time bakaija banshwa bandora nabo omu rukiiko rwabo nkahe nka national so I'm their national delegate. So okuba aha nikirungi munonga munonga so nitukweyongyera kugamba aha nshonga ezikutukwataho obwire ku burahike. Okay. Yebare mama, yebare. Aha, Prossy, twakwakira oyo ntya boona. Yeah, webare omutebeekanisa wa puroguraamu. Abareebi ba Sky TV nibanyeta Ayebare Prossy Nyonsya boona. Nyowe nkanyesimbire omu karuuru, obumwe abantu ku bakundeba ndi omukyara bandebera entebe eri ey'abakyara. Nyowe nkanyesimbire aha direct seat, member wa parliament Isingiro North. And nyowe ahi mba ninza hoona, once given a chance, ngamba obusaasi bwa Isingiro. Isingiro North hati niyo erimu kujwekyerwa oha? Minisita Rwamirama ari omu kisanja ari omu kisanja kya kataano so na Ori omu karuuru wewe. No, nanye nkanyenda nanye nkanyenda kuronda obwebembezi. Yes. At least omuntu tokubaasa kwebembera ebisanja bitaano for sure Eh. ngu noyebembera abantu at least ab'okwebembera nabo nihateekwa kurugamu oragira ki orayebembera abantu. Kwonka Isingiro hariyo embeera mbi munonga. Twine ekizibu kya judiciary and some people they say mbu me am ever complaining am ever lamenting and what nyawe embeera ekuba eri omu bantu ahabw'okuba nikyo kintu kintwara omu bwebembezi kugira ngu turwanise embeera embi eri omu bantu ahabw'okuba tushangire ngu Isingiro tuzire ekizibu kya judiciary twashanga ngu omugaiga kakwenda kuribatiirira omworo ayirukira nkahi omu b'amateeka And abooro bakiiruka baaza omu these local leaders bakiza owa ba rdc haa bagira ngu ebintu byaturengire byagiire nkahi omu kooti and tushangire ngu abooro bariyo nibanyigisibwa munonga tihaine n'ahu bakuteerera nkahi enduuru so nikyo nkugira nti for sure twine ba MPs ahabwaki batakwiza on ground bakareeba egyo embeera ey'abagaiga kunyigisiriza abooro bakagyenda bakeesereka ahabw'okuba hariyo n'ekituga kingi omu kooti z'eisingiro. Then abooro bakiza kuteera eiraka ryabo abebembezi abu bakuhika bashanga kitakigira ki and ekintu ekyo nikinshaasha munonga coz people do call me always bacomplaininga nanye mbagira ngu let me do what I can kwonka tinkugira ki tindikubaasa webare. Ayi Isingiro nyineyo audience mpango kurabira kuri aha Radio 5 nayo nituza kukuyamba. Yeah. Twija kugyezaho tubigambe. Denis, ori FDC eha yoona? Original. Hariho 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 FDC Najjanankumbi, hariho FDC Katonga. Turekire kufuna endiijo FDC aha. FDC n'emwe. N'emwe. Hati ninka Original okureba niyo. ekasika nibagira ngu obushatu. Ekagira ngu ni Trinity. Ti omwe otarangirwe. N'emwe kwonka noreeba confusion ecreatinga very many things. Okay. Confusion hati nk'egi TV yanyu nyamurungi nihabaasa kubaho confusion oshushe ngu ni nk'ishatu kandi obwo eri egi ultimately nehendera eri emwe egyo eri original the Sky TV. So nyowe ndi aha and basically nitukuratira abeebembezi na vision zaabo. Na baana oraba aba NRM nibakuratira munonga President Museveni na na vision ye na n'omuntu enkora ye. Kwonka naitwe aba FDC abaingi nyowe ekyantiire munonga ni concept ya Kiiza Besigye Kano. Ni it captivated me kandi hati aya eyeri eyari niho nkureba spirit the original spirit of the, of the cause kandi egyo niho nkuteekateeka ngu niho ndi and that's why I subscribe kandi nimanya ngu ebiro 19 turiyo nituza omu delegates conference kandi ninshaba ngu tumuronde aikirize ayebembere cause egyo the new phase of the struggle The new phase. Then turonde leadership endiijo tugaruke ahansi hati tuze kandi turebe ekiriho. Nitwija kuba guided from delegates conference 19. So now muka Hati nindi omugambirizi wa FDC ahabwa Bushenyi district ati obu ndi aha so natumwa egyo cause empango nansitami aha n'etayi nogireeba n'eyamaani Garatiya hamwe. So now ogireeba. Mukakora consultations mwacwamu kufominga ekibiina kisya. Nimpurira ngu harimu Twakakifomingiramu. harimu dissent omu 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 either mufominge ekibiina kisya ninga mutakifominga hariho egyo dissent nimpurira Eh, 90%. It's like the honorable Semujuzi are saying no. Ah, 90% nefavoringa new formation of new political party kandi nyine amatsiko nikyo kikwija aka noreeba nibenda ngu tugume niturwana tugume niturwana tugume niturwana manya hariho ekintu ekikuba wareebire ngu kiriyo nikigyenda nikirugaho hati egi FDC enkuru noreeba ngu eriyo negyenda nerugaho ninka NRM egi enkuru oku yagyenzire ahabw'okuba waaba noreeba ngu hariho nka PLU Noreeba ngu nrm is likely not to be the part of, the part of the future so naitwe titukubaasa kuguma aho tushutami mukatumirira omu kintu eki tutakwetegyereza. Nituteeka kuza aha nkungu tugume nitubareeba. Eh, yeah. Kwonka aba Kiteezi nashasha nabo awaara gavumenti yakora omu omugongo gwa, gwa kasasiro okuhita aha kwita abantu. Kasasiro niyo Uganda niyo ekozire rekodi kugira ngu ekakora omugongo gwa kasasiro gwija gwita abantu. Really nitubasiima aba nrm. Kwonka twahika memba nanka parliament memba wa parliament w'ogwo omwanya ka atari wa nrm. Ah, ekinkumanyisa kasasiro kasasiro kashatu memba wa parliament we niwe yaikiriize ngu ekyo ekintu kibe kityo. Kwonka shi wabiire atari. Niwe yaikiriize ngu kibe kityo. Ekinkumanyisa mbwenu shi wareeba ago amabara agu bahandiikiire Ogwo owa owa KCCA onu akagignowaringa barikugira ngu eki nikiriyo nikiza kwita abantu. Hati noyenda kuburi kuruga ahari gavumenti oze ahari member wa parliament oriya? Mbwenu shi hati noyenda kungira ngu member wa parliament owa owa hariya Kateete aha rutindo we n'owankahi? Mbwenu orutindo rwita abantu noza kugira oti member wa parliament mbwenu we naatagambire? Mwami Denis. So mwebare kukwata kasasiro mukagikora orushozi Mwami Denis. ekiita abanya Uganda Ruhanga abahe ekihumuro kwonka tokufeera mu kasasiro oriya okaza omu kihumuro kirungi. Mwami Denis. Bafiire. Ebyo byona tubirigireho nshasha n'abantu abafiire bantu mwe. Nitubasaasa kwonka kandi egi enfa ya kasasiro. Kworeka Takagwe. opposition tekubaasa kunaaba engaro ngu zaayera aha kintu ekyo ahabw'okuba almost Kampala yoona ne. Eya kasasiro kandi? Ayeba. Nayo kandi mwagita omu opposition. Now gavumenti eriyo eine eki eriyo negamba aha mushomesa now. Kureka hati nenda kuruga omu kugamba bugamba nenda n'okukozesa eiteeka. Omu biri omu iteeka eryo watamu amaisho munonga nibenda kugamba aha kutaho regulatory body endiijo authority something nibenda ndebiremu okwenda kugyezaho kumanaginga akwosha absenteeism na conduct y'abashomesa emicwe yaabo. Eiteeka rishusha oti niritagetinga discipline. Kwonka oihireho ebi byona, eiteeka nirigaruka rigamba aha bwegyese. Specifically okugira ngu waaba otaine degree, waaza habeho license kugira ngu you are licensed kugira ngu waaza nk'oku orikureeba nk'oku orikureeba abashaho nainga ki waaza kutunga license y'okushomesa obe nookorofayinga oine degree at least. Obaire naatushomesa baaryoha. Niwe otwire naashomesa abaana baitu ahi bari. Hati eihanga eri mpaha hariho obu orikureeba ebintu bikagira ki bikakushobera kwonka of course obumwe eki orikuba otakiine. So tutwire omu class nitushomesa nka buriijo, abantu tubashomeise nka ebi tushomeise nibyo murikureeba omu ki omu Uganda omu mpaha. So hakaija habaho report eyakozirwe omu mwaka gwa 2013 eyabaire eyebembeirwe aba Africa Initiative for Teachers Initiative for Sub-Saharan Africa ningashi TISA. Ku baakozire okucondooza baashanga ngu. okushemeza kwabo kwona bakakora omu by'obwegyese. Baija bashanga ngu harimu ebintu ebiri omu teaching ebyabaire bitaboneire whereby egyo ripooti ku baagiire kuza kugihendera kugimariira bashanga harimu ebi ba findings so kimwe omuri ebintu bakashanga ngu there was under professionalization ngu abashomesa mbwenu their professionalism mbwenu ekaba it was wanting kushanga ngu quality yaabo ekagira ki ekaija nekyendera bafuba bashanga ngu there was shortage of science teachers ngu omu ihanga abashomesa ba science bakagira ki bakaija bakyendera bakaba batarimu. Then baija bashuba bareeba ngu there was low academic entry requirements for entrance in teaching profession. Ngu abaana ababaire nibamara senior 4 bakuza omu PTCs, ababaire nibamara senior 6 bakuza omu NTCs, ababaire nibamara nanka senior 6 bakuza omu universities, their entry requirements zikaba zitagire ki? Zikaba zitaboniire. So baija ba recommendinga ngu habeho what we call National Teacher Policy eine package y'okugyezaho kugira ngu obwegyese ninga shi omu education system yoona ebe professionalized. Ahakuba noona tube twineho kushanga ngu omuntu naruga ei yaruga aragira ki? Ashomesa. Now, omu ahanyima y'okukora egyo report kuruga 2013, 2019 Baija baakyanjurira kabineti, kabineti yaagira ki, yaakyapuruvinga, yaakyadoputinga. That was first April 2019. Gavumenti ya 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 apuruvinga the National Teacher Policy. Yaagiteeka omu nka yaagiteeka omu omu nkora. Kimwe omuri iyo mpe omu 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 bi policy yaafekitingire ni ni PTCs. Primary Teachers Training Institutions zoona nibwo zaakire ki? Tizaakire. Right now omu Uganda titwakiine mushomesa orikugira ki? Orikushohora. Aho bakagira ki? Aho bakakingaho. Kwonka of course nkaitwe nk'abashomesa we are not against kugira ngu okushoma kwaitu ngu titwena ngu tushome, nitwenda ngu tushome kwonka twashoma mu muringo ki? Nigwo guo. Nituba nanka embeera ei turimu netubaasisa kugira ngu tushome? Gavumenti yo omuri eki mpaha eri ha sayidi eha? Neyenda ngu neyenda kutukwatiraho ninga ngu twekwatireho? So tugira ngu this policy yo eboneire kwonka the implementers who are the teachers nibo bakufuna obugira ki? Obuzibu. Noyenda ngu bagire bafune degree kwonka tobona kubaha sente z'okugira ki? Z'okuza kushoma. Even the little money we have, it can't even sustain us kugira maybe ngu oze aha university oshome semester egi emwe. Niba byagire ki? Oba wabatekeniko munonga kandi watutsiga. Now ekibuuzo kyangye nanyenda ngu otutware step by step kwonka otusamarizinge now this time. Yes. Omuntu obe natushomesa ku abe naheza senior ya kana. Aha, agyenda aza nkahi? Abe naaza omu omu teacher training colleges. Aha, teacher training colleges. Yes. Aha, azayo oku ahikire kwona. Akiri oku ahikire kwona okwo, benda abaana abakuze first grade. First grade. Yes. Okay. Now okiza bakutraininga emyaka engahe? Ebiri. Ebiri with two school practices. So hati aho oija noqualifyingire naki? Oija oija ori ori grade 3 teacher. Grade 3. Grade 3 teacher. So we have so we have been teaching as grade 3 what? Teacher. No mu government abantu abe ku employing nemanya ba Abo grade 3 teachers. Grade 3 teachers. Nkaruga omu senior 4 nangye nashomayo emyaka egi. Ebiri. Naija nashomesa. Aha, then ondijo yarugiramu omu senior mukaaga. Aha, ondijo yaruga omu senior ya mukaaga yaza omu NTC. That is That is now nanka post primary. Second. Post primary. Eh, yaija yashoma aine diploma grade 5. Okay. Nawe yaheza senior mukaaga yashomayo emyaka egyo. Yashomayo emyaka. Hati ogwo baija bamweta ngu is a grade 5 teacher. Grade 5 teacher. Kwonka wankahe? Omu secondary. Omu secondary. Then grade 3 yaza nkahe? Omu primary. So ogwo owa grade 3 abaire naba nashomesa primary. Yes. Haza owa grade 5 Aza omu secondary. arashomesa secondary. Aza omu secondary. Aha, then owagyenda akashoma degree. Then ogwo mpaho aine bachelors arikuza omu secondary but omu A level. HSC. HSC. So okuza kushomesa HS A level, senior yakataano senior mukaaga, nikimanyisa ngu nooba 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 oine ori graduate. Yes, graduate. Not diploma, not degree, Yeah. na diploma. Yes, eh. So egyo mbwenu emitendera. Kare hati aho twakyetegereza. No point of inquiry. Kariho this nanka egi in service. Abashomesa aba grade 3 ka nibaza omu in service bakashoma diploma abo bo nimubareebera nkahi? Egyo in service ei waagambaho, omuntu already naaba naaba naakora kwonka atari fully, so ashoma naagira ki? Ashoma naakora. Ka akumara kufuna diploma mumuteeka omu category eha? Ku akumara kufuna diploma, hati omu primary, currently omu Uganda omu Uganda nanka public service, nihamanya grade 3 what? Teacher. Byona ebirikweyongyeraho, gavumenti ekagira ki? Tekubimanya. Ngu just nk'omuntu n'obu waashoma waafuna diploma, waashoma waafuna degree, kwonka employment terms zaawe nibenda owe ki? Certificate. Because at one time gavumenti ekagira ngu abashomesa aba degree bari over what? Over qualified. And still the same government erigamba ngu abantu abari over qualified hati mbwenu ki? Oine degree kandi nookora ki omu O level? Aha. N'omu primary. Omugabe aruga omu entry nanka omu kutaahamu okataahamu ori grade 3 teacher. Grade three Ebi washoma n'ebyawe. Ebi washoma nibyo n'ebyawe. Okay, now thank you so much. Hati ekindi ekibuuzo kyangye kyamara tutandisa kuza kwambuka. Hati iteeka nirigira ngu eki? Hati iteeka iteeka ririmu nirigira ngu okuza kushomesa kwikiriza ngu oshomese oine kuba ori graduate. Oba ori omushomesa wa nursery baby class, washomesa omwana ou wasembura nkaha omuka aha ibere rya nyina, yaaza nkahi? Omu class. Oba ori ki? Oba oine degree. Oba oine degree. Grade 5. Grade, no, degree. Degree. Eh, hati bya grade 5 ebyo mpati bimwe ki? Basic. Byakiro. It is from A level go to what? To university. Show you degree then you qualify to go what? Iri okushoma Class. okushomesa, Eh. oije oshomese. Eh. Okay. Aha. Okay, fine. Kare. So, bwana sipiika b'ebiganzo wawe. Yes. Imwe abari omu bwebembezi naawe aha level ya local government nimusupervisinga amashomero aga DO, DO naaba ari ahansi yaawe nomureeba nimureeba performances nimuzi evaluatinga nimubarankinga national level mwine obuzibu n'abashomesa abu nibashomesa abaana naawe do you have any problem? Ah, Webare, nanyenda kusiima omushomesa ninga shi ogwo owaruga omu UNATU ahabwa background ei yatuheereza. Omwami ayebare. Ayebare webare ahakuba obumwe nabwo twaba nituza kutakoringa ekintu otakumanya background yakyo noteganisa kwonka haine nk'oku yagyezaho kutwihirayo briefs. One, nabagira ngu nyowe nka ninduga omu background, my father omuzaire wangye w'omushaija akaba ari omushomesa wa secondary, my mother akaba ari omushomesa wa primary kandi nyowe nkakura nimbeegomba, very smart, organized n'obu baraabe batakiriho Mukama abaheereze ekihuumuro kirungi kwonka bakaba bari abantu abaabaire nibayoreka direction n'omuka hakaba hari organized. Nangwa n'abashomesa itwe tukaba tukura nitubeegomba ahakuba haine impact ei bagira aha community. Kandi n'abanya-Uganda boona hati abu twine oba ni leaders oba boona ni products zaaki? Z'abashomesa. Therefore abashomesa nitubaheereza ekitiinisa kandi nitumanya ngu itwe okubaho kwaitu oba n'omu politics oba ni technocrats oba niki, turabire omu mikono y'abashomesa. Nkabaho omushomesa, nkashomesa omu secondary kwonka nkaba mperize A level Ntegyereize exams zangye kuza aha university kandi n'obu naabaire ninshoma aha university nkaba ninshomesa omu O level I mean omu A level. Nkakora gye A level so university secondary school eyabaire neemanya banyeta ngume ninyambaho abaana ba senior five na senior six ahari combination ei naabaire nyine. Oku washoma arts gwe? Nkashoma arts tindabaire mu Oku oine head? Byona nkaba nyine history, nyine literature, nyine economics so Ku oine head? Nk'ebyo. So now Head. but I did, I performed well. Okuza kumpa omurimo nyowe bakampa kugira ngu ngume nkokinge abaana abo. Ekyo ni kibi, eiteeka eryo niriija nirigira ngu ogwo baamukwata bakusiba emyaka oba n'etaano Bakuteire kuwaigwa omu. ninga oshashure millions ikumi. So nayenda kukworeka oku nyine na background y'okushomesa. Itwe abari omu leadership hati nka district, one of the nyowe niinyenda kusiima ababaire bapuraaningire eki ekintu. Nibariyo nibakikora ahabw'oburungi bw'abashomesa hamwe na n'eihanga. Kwonka haine ebintu ebi bashemereire kubanza baateekateeka batakakozire eiteeka. Ahakuba nyowe nimanya ngu eriizooba omushomesa yaaza kuba munywani wangye ayebare, nokimanya gye ngu omuntu baaza kumuheereza obwa headmaster tibakukonsidaringa grade 3, nibakonsidaringa kandi owagizire ki? Owaapagurediingire. So nikimanyiisa ngu hati ezi eshaaha omuntu owaashomire diguri ye takugumayo nk'ogwo nk'otaine diguri. So naabaasa kuba deputy head teacher, naabaasa kuba senior senior what? Senior teacher. Senior, senior, senior teacher ninga naabaasa kuba deputy head teacher. Ekyo nakyo nayenda nkibamanye. Kugira ngu okushoma okugaruka omu kushoma, naiwe nikikuyamba nk'omuntu. Owaatahiremu ori grade 3 Iwe owaatahiremu ori grade 3. Kwonka wagumizamu nooshoma. Kugira ngu nyentsya ku oriba nooyenda nk'obwa head teacher, bagire ngu yes, you qualify kuba head teacher. Now, nyowe eki mbaire N'obu nyenzire. otakwolifayinga kushomesa HS, kwonka nokwolifayinga kuba head teacher. Is it what you mean? No, ka mbanze nkureetere nka nka level ya primary. Nka level ya primary. Waaba oine grade 3, tokuba head teacher. Kwonka ogwo omwaka ka tugire ngu turi twena turi abashomesa, kwonka omwe omuriitwe we yaasharamu kugaruka aha ishomero yaafuna diploma na diguri, hati baaza kuronda head teacher nibatwara ogwo owaagarukire aha ishomero. Now eki mbaire niinyenda ngu gavumenti eki eraakore na munonga aha issue y'abashomesa, one, n'okugira ngu obamwe abashomesa aba capacity yaabo y'okugaruka aha ishomero nk'oku eiteeka ririyo nirigira, abamwe ni nkye. Noshanga omushomesa aine abaana bataano ariyo nabashashurira school fees, ari omuri za loan nawe akasente ni kakye. Kwonka nawe aine kugaruka aha ishomero. In fact ahabw'ekyo ekintu hati hati nyowe nka district yangye nyine abashomesa 57 abashabire to retire early. Abashomesa 57 of them bashabire early retirement ahakuba nareeba ngu okugarukayo kuza kugaruka omu processes eziramuhitsya aha diguri aine abaana diguri tibakazibwine asharamu agira ati nyowe ka nritayaringe nze kuriisa ninga nze kuhinga kwonka abaana bangye bo bagire bata bashome. Nyowe to me mbaire nindeeba ngu abashomesa diguri kikabaire kitari kizibu kwonka Ekizibu hati ahikire n'okugira ngu ku waamushaba diguri, capacity, hati nk'omushomesa aine emyaka 55, abuzireho emyaka etaano akaritayaringa, diguri neemara emyaka engahi kugishoma? Ebiri, eshatu ninga ena hariho abarikushoma nibaguruka, hariho abarikushoma batakushoma, abatakushoma consecutive. Ahakuba naashoma agarukayo aza kushomesa, so naaza kutwaraho akaire karaingwa. Hati omuntu yaakiza emyaka 50, Naagira ati, Naanabuzire emyaka oba ni mukaaga oba n'engahe, nainga nk'ataano n'etaano, naaburaho emyaka etaano, hati asharamu ashaba early retirement, omushaara baguma nibamuheereza ekicweka. Ekindi eki mbaire niinyenda kushaba nka proposal, nyowe baaba bambuurize na na n'omu proposal ei turiyo nituheereza, n'okugira ngu gavumenti efune a certain pool of money for these teachers babakwatire. Ku oraabe nitugira ngu noyenda omushomesa agire diguri, mumukwatire mumugire ngu abashomesa boona abari aha gavumenti twaza kubaheereza, twaza kubakwatiraho nka 50% kwonka ogumizemu oshome ofune diguri. Kwonka omuntu abe naamanya ngu akasente aku ariyo naaza kushashura ahakuba niinyenda kukugambira ngu abashomesa abaingi nyowe ninkira kuba mbarimu. Nahati obu orikundeeba njwaire noreeba njwaire yunifoomu ya Red Cross twaba turi omu mashomero. Twaba twatiina ngu ori ow'ekibiina eki eki. Ngaaha tiishaati yangye n'eya Red Cross. Twaba turiyo nitushomesa abeegi nk'oku baabona ebizibu nk'oku barikubaasa kubyeyihamu maybe omuriro gwabakwata ninga omwana yaafeintinga I am champaining am championing that campaign in schools kugira ngu hatakagira ekyaba okashanga abaana bairuka nk'omuntu Rescue baamutsigaho. tactics. Yes. Now eki ndiyo ningamba n'okugira ngu abashomesa abu tukusiibamu noshanga nabo embeera eri mbi. Baine za looni, takombekire, baine abaana nibenda school fees, medication nabo nibashashura nk'abandi, school fees nabo nibashashura. Ninga shi bagire ngu abashomesa abaana baanyu reka tubakwatireho kwonka naiwe gira ota bakore puraani bagire ngu abaana b'abashomesa specifically nituza kuguma tubaheereze nka 50% bursary. Hati omushomesa oshanga aineho arikugira ati kasita gavumenti nanye nenkwatiraho abaana bangye, mbwenu nanye kanzeyo nze kushoma. Ekindi eki nayenda kuhendera nakyo n'okugira ngu at times okufeezinga out kwa primary PTCs, bakafeezinga out PTCs batakatiire endiijo puraani ya university. Hati omuntu owaabaire aherize owaabaire aherize PTC aine certificate, ezi eshaaha kuza kumugira ngu afune diguri, hariho course ei ashemereire kukora ahagati aho. Kugira equivalent ya A level. Oh my goodness. Wanyetegyereza? So PTC mukagikinga kwonka na n'ahaiguru aha university ogwo omuntu hariho distance ye ei ashemereire kukavaringa ahagati ya certificate hamwe na n'okuza kuba enrolled Degree. to the degree. Course. So ashemereire kugira nibagyeta oba niki? Higher education what? It is grade 5. Kwonka there is that Higher certificate education. erikugikora equivalent to A level. Now, niinyenda kushaba aba Ministry of Education. Nyowe challenge ei mbaire nindeeba owangye nk'omu district tube twine abashomesa bakye. Hati reka tubanze tu recruiting, noshanga eishomero rya primary ririho abashomesa mushanju kandi eishomero total yoona hariho abantu 14. Abandi abasigara mushanju n'aba private. Tubanze tugire ngu abashomesa omu ishomero bagizire bata? Barimu. Niba okweta staff ceiling hariya. Staff ceiling tubanze tugiijuze. Then ku turaheza kufuna staff ceiling obe nomanya ngu hati ka twikirize abashomesa bataano mugyende muze phased in a phased manner. Five of you mwiroko muze kugira muta? Muze kushoma. Bataano bafune degree. Ku baraarugeyo na n'abandi bataano bagire bata? Bagyende. Ahabw'okuba nitwenda kugira ekizibu. Nooza kugira ngu mwena muze aha ishomero. Abamwe nibenda kutorokamu omu mashomero bakaza kukora za bizinesi ezindi, nainga ondiijo akaza kushoma akagira ati ka nze aha full time nshome ngire nta? Mpeze. Kandi hati oshanga omu ishomero abashomesa batagizire bata? Batariyo. Nyowe eki mbaire nindeeba nkaanye nk'omuntu, n'okugira ngu one, omushomesa obu haabaire hariho PTCs na TTCs, Teachers Training Colleges, bakaba bakaba abashomesa bari very strong. Omushomesa akaruga omu primary omu PTC oreebe eki arikukora nagira ata nakyetegyereza because niyo yabaire specialization yaabo za primary teachers colleges bakaba bashomesa omushomesa arugayo ari omushomesa train za za ezi eza ezishomesa aba grade 5 nazo zikaba zishomesa omushomesa ari very strong so turiyo nitugira ngu abo abu babaire bashohwize tube tubaine kwonka bagume bafune refresher courses Wakyetegyereza? Kandi diguri, nyowe niinyenda kukugambira ngu omuntu waamugira ngu reeta diguri, diguri teine n'eki erikumanyisa. It can be a requirement omuntu abe aine diguri aze omu kiraasi abure kushohoza omwana ari productive. Ondiijo abe aine certificate arikuza ashomese omwana ari productive. Mbwenu mbenyenzire ngu mpendere ndikugambira aba ministry ngu abashomesa aba tubateekateekeho munonga. Baine contribution ei barikukora aha ihanga eri Ku ahabw'okugira ngu tubasapotinge omu kushoma kwabo, tubasapotinge. Kandi na munonga tureebe aha welfare yaabo. I think nyine nk'abashomesa omu district yangye, I think it is also country wide, hariho abakushomesa arts na sciences. Omwe omushomesa noshanga aine arts nafuna emitwaro kinaana, omu sciences nafuna millions ina. Hati owa arts akiba nataaha omu kiraasi, ataahamu weena ari demoralized. Owa sciences yarugamu kushomesa abeegi nibo bamwe, baavuga motoka niyo emwe ninga baavuga piki niyo emwe, amashita nibanywa gakushushana, hati bakiza kufuna omushaara kandi bashomesa abeegi bamwe, oriya aine emitwaro kinaana ondiijo aine million zero. Nikyo nyenzire ngu ba addressinge ekintu kya welfare y'abashomesa na salary disparity then bakwatire aha bashomesa omu kubashomesa kureeba ngu degrees nazo Okay, baazibona. maybe Prossy, let me just go and say Now, Prossy, abaana baitu nibagwa. The truth is, report kuza kushora tushanga abaana baitu nibagwa ebigyezo. Ago nigo mazima. Omwana nabaasa kugira ngu aherize siniya mukaaga, omugire oti gira oti naimuka omu kasheeshe, naaba amaisho, naayeza amaino, naaza omu kiraasi mbwenu naagaruka omuka. Oshangye n'okukigaba omu rujungu kwarema. Ori omwana aherize siniya mukaaga kwonka tari product wa siniya ya mukaaga. Omurondamu siniya ya mukaaga ekuburira. Ningira ngu ebyo ku mwaba mutakabibugaine itwe twatandikire kubibugana. Tugire ngu ogwo omwana problem nitugitamushomesa ninga hariho ezindi embeera ezikusarawundinga omwana kukira munonga omu mashomero gaitu g'ebyaro bazibaire kukora gye. Gavumenti neeyenda kwakiivinga ki kandi iwe abashomesa obaire noobabanja ki? Ku ari omutebeekanisa wa puroguraamu, tihariho kintu kirikunshaasha kushanga ngu twine abeebembezi abeebirwe eihanga bakeebwa sectors ez'amaani bakaza aha bikubagasira bakaza omu by'okushuubura eihanga. What do I mean? In a country erikuronda development, erikwenda ku achievinga development goals, there are some key sectors ezishemereire kuteeka aha maisho, education, health, security. And mbuuza abanya Uganda abareebi ba Sky TV where is our government? Education bakagirigaho. Kushoma, Yeah. eby'amagara, eby'okwerinda. Yeah. And abareebi ba Sky TV tukakireeberaho eizooba hazaho covid. Tukareeba amashomero ku gaakingire, twaremererwa omu communities. Mbwenu ensi yaakyankarana. Really omu bwire bwa lockdown tukareeba security, health na n'amashomero nizo zabaire ziri sectors ziki ziri mpango munonga. And ngaruka mbuuza hariho ebintu ebi twebembiize really ebitaine ahu birikutwara eihanga? Eshaaha ezi tihariho ekikunteganisa nk'abeebembezi abu twine omu rwangisirizo ya NRM n'aba opposition boona mbatwariiremu. Nibagyenda bashutama omu ntebe beebwa abantu bu baaza kukiikira. This thing eriyo neruga omu executive bariyo bagitwire omu parliament. Parliament yagira ngu bahaire 45 days ngu akakiiko kabe nikagira ki? There is no need. Beitu hariho ebindi eby'okukora. Mureke kusiishira obwire eihanga, mureke kwita sente z'eihanga. Come on ground, mwize aha ground, mwize omuri itwe abantu abaabatumire mureebe ekizire ki? Coz they are our representatives. Muriyo what are you representing? Muriyo nimukora, nyowe kandi ndeeba ebintu nooshusha nimubiiha nk'omu iguru, mubiiha nk'omu ihanga erindi, mutandika kubitwara omu parliament. It's why, nikyo kikumanyisa. Tibikwatariine, tibikwatagaine. Abareeba Sky TV nimukimanya. Tibikwatagaine n'embeera ei tuzire ki? Coz eshaaha ninyebuuza, nooha ozire minisita, nooha ozire MP ngu itwe ekizibu kyaitu n'omushomesa kufuna diguri? Nooha omuzire ngu okugwa kw'abaana, poor performances and what, n'okugira ngu abashomesa baitu tibaine diguri, nooha omuzire ku ariyo naakiiha nkahi? Niki niki ekireetsire? And ngaruka ngaruka aha bashomesa, naimwe muriyo nimutunagirira munonga. Mukareeta eki ekintu man UNATU reero wareeta nyowe mbwenu niinyanga UNATU. Nayo ningikwatana na ba MPs abo okushutama kuriya Kampala bakatandika kutensa ebitazire ki? Andigaho ekinkuvunaanira UNATO n'eki, abashomesa enshobe ei mwakozire. Timukubaasa kutaho ofiisi mukeihamu abantu bakaruga omu rurengo rwanyu, bakaruga omu kilaasi ngu baze kubakiikira Kampala. Then mukatandika n'okwesharaho omushaara. Ngu mutandike kugira ki? Kuba ekintu ekyo nikingwa. Then mukizooka omu office, abashomesa bakiimutsya eiraka ryabo, mwirukire omu state kuguza abashomesa. And tikuguza abashomesa kwonka, muguze eihanga coz education is the key sector. Ku tukureeba haabaho okwekarakaasa ngu maawe abashomesa ba arts man, haa ngu twaza kwekarakaasa ngu chalks and pens down. Imwe leaders mugyenda muza omu state mubaire ba politicians aba UNATO muzayo mutensa omushaara gwabashomesa guragugira ki? Tukirugayo twateera enduuru ngu abashomesa nibakye omu mashomero aa ngu ebintu byaba kubi aa mugyende omu state bababiihabiiha ngu mwirooko nituza kugaruka kugira ki? Eshaaha ezi isingye ei ndikurugamu nitubanza abashomesa 9000 nitwetaaga abashomesa 9000 kugira ngu omwana w'isingye ahike. Titukwetaaga diguri sebo noruga omu UNATU. Titukwe itwe titubatume eshaaha ezi nitugira ngu abaisingiro mutuhereze abashomesa kenda tu improvinge nkahi a performance. Imwe mwahindayo ngu nabakye abari omu class nimwenda kubatoreramu kugira ki? Abashomesa kenda nimwenda weena weena oraije timukwenda No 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 abashomesa kenda abari qualified. Okay. By the way nyowe ningaruka mblaminga government. Bakateera ahansi PTC and bakakikora politically ekyo ekintu kikaba kitarimu k'oburungi. Mukateera primary teachers whatever baaziteera ahansi baatushiga aho omu mwanya tibaatworeka ekindi eki baagira ki eki baata omu mwanya ogwe twasigarira aho tutyo. Mbwenu eshaaha ezi and obu oriyo nooreeba nibairukira omu diguri n'oku bakwatsire education sector barekire buri omwe coz omu mahanga aga developed tokareka education ekaza okagiteeka omu mikono ya buri omwe omu bashuubuzi. Noomanya hati abantu bariyo nibashuubura education twabura quality. Nookimanya Wainato? Gavumenti ekareka education, education hati abantu bariyo nibashuubura. Hati bariyo bashangire ngu these institutions ezi baataireho ma universities ma biki biki biki, bariyo nibatwara abaana abataribo, abaana abagwire, bakimara babura ah'okugira ki? Kuri noogira ngu twine ziriya PTC zaitu ezi twine nitumanya kare, tumanya ngu omu region egi harimu emwe, mbwenu hard to reach. Then tukasigaza quality. Tukamanya ahabw'okuba tihaine ekirikunshasha omu education kushanga ngu abaana b'abooro na n'abagwire. Nibo bakwirukira omu education. Nimbiha speaker. Omwana takubaasa kuza hariya Mary Hill Ntare akakora 20 points n'obu omwana w'omugaiga bakamuheereza bas bakamuheereza scholarship Makerere nayanga. N'obu ishe amuteeka aha private law amuteeke other course o o other course. Kwonka omwana ayanga ki? Hati abaana b'abooro ahabw'okugira ngu tibaine ky'okukora baaba nibo baagira ki? Then na bariya abagwire courses ezindi zaababinga. Ahabwaki muriyo nimutureetera poor quality omu education and nitureeba every profession neeteekwa kurabira omu education. Doctor, nikyo orikureeba sectors zoona ziriyo nizifa. Nikyo orikureeba abashaho tibakiri mu marwariro. Nikyo orikureeba titwine abashaho abari aha mutindo. Nikyo orikureeba twine ba lawyers abashumankuzi. Nikyo orikureeba twine ba engineers ab'okwombeka ebizimbe bikagira ki? Bikagwa. Ahabw'okuba education bakagikwata kubi, hati professions zoona ezikurabira omu education zizire ki? Hati nitwenda diguri. Diguri yaki? Ngu ebizimbe biri. Moderator, hariho ebintu birikunteganisa. Parliament, member wa parliament kamba tugye aha qualifications ze ni senior six. Senior mukaaga. Senior six. Nomanya omurimo gwa member wa parliament? No, My guess is no to, to represent me. Member wa parliament ekikye ashemereire kuba aine masters na, na diploma omu law. Kanso nimbiha. Member wa parliament naza kukora ebiragiro. Tihaine nangwa taine na ka sati nangwa tararabire n'okurabayo ebiragiro nakutandikira nkahi? Member wa parliament aine okukora research. Aine ku interpretinga ebiragiro. No, no interpretinga ebi otakumanya. Member wa parliament aine okukora research. N'obu yakuba naza nikyo orikureeba bariyo nibareeta ebibiiro bitarimu they are not qualified. Ku noogira ngu twine member wa parliament oine masters tokaabanditwire eki ekibiiro okakitwara nkahi? Kushiisha obwire bw'abantu. Mbwenu mutakagiire owa ba teachers, mutakagiire nkahi, mubanze mwatugiira aha beebembezi. Tubanze twatereeza qualifications z'abeebembezi. Muriyo nimutubiiha politically ngu tugyende turonde kansara otashomire na kyakana aze aha district aze kumonitaringa ka oine masters. Imwe abari omu parliament ekyo tikikabashaasize. Muriyo nimusaasibwa tikyo ori omu class owa PTC, owa certificate ariyo natushomeseza gye. Mwayanga kwiza kugamba n'ogwo omushomesa, mukagamba n'omuzaire, mukamanya niki ekiriyo nikireeta poor performance omu mashomero. Ahabw'okuba as per now, degree ma biki biki, by the way, omu bintu ebiriyo nibireeta poor performance naki, abaana noshanga omushomesa habaireho na gaps nyingi. Oshanga eishomero rimwe baine abashomesa bana aba chemistry. Oshanga seed school ei mututambukiiremu aho kandi abooro boona bashomire busha naye ti boona bashomire busha. Oshanga mwine teacher omwe owa chemistry nashomesa classes imwe. Ekyo timukareebire gap eyaaza ahagati y'omwana wa seed school na n'ago amashomero gaanyu ga first school nago ga government kandi agu mwirukire. Timukareebire egyo gap eyaagira ki? Eri aho. Kwonka imwe muhinda kuri ngu nimwenda manya omushomesa agire degree, manya owa science ku baramuhereze sente ezirikukirayo, manya abaana nibwe barahike. So nitwenda mwamuri okwo ahaiguru for sure. By the way egi bill mugigarureyo. Nangwa hati mu replacinge bill y'okugira ngu tutekeho qualifications z'abantu ab'okuza kutwebembera. Member wa parliament ekiki aba aine masters. Coz what I know, omuntu ku okumara P7 oba wayega kuhandiika eiziina. Okimara senior 4, define and outline. Senior 6, hati aho ogira however side. University otandika ku criticizinga. Then masters, masters it is research and representation. Hati imwe ba member ba parliament abariyo nimukora research za bill naki abariyo nimu you are there representing aki eeh kamwakomera aha overside egyo kamutakagire tare ekiriku by the way itwe abu mukwebembera nitubakiza na qualifications nitubakiza nokumanya mubanze mwatugarukamu. Ekyo nanye nkayanza omu maraka ndakyekuhanika nkagibagarira. Denis, gavumenti nebara ki? Tihaine eki erikubara. Nebara kishira biriyo bikagiremu Obwire obwingi nimuba nimuteekateeka ngu nereeta ekintu eki kwonka kunu nebara kiriyo. Either neeba eine political targets, Tihaine eki erikubara. Ninga nenda ku checkinga nenda ku controllinga education system neri running out of hand ninga nibenda kufa naba UNATU ninga what are they trying to manage? Manya hariho ekintu eki barikweta okuremwa. Okuremwa n'ekintu ekiriho. So noreeba omuntu ku akuremwa yaremwa yanga barakuhisiriza ngu yaremwa. Hati nayongyera kukora eby'okworeka okurema. Manifesto ya President Museveni 2000 ya NRM 2000 movement actually 2001 ekaba neyihaho government sponsorship omu universities. Nimukimanya ekyo? Owa Ruyensi Kano Kiiza Besigye ku ayesimba zikaba ziri 2000 z'abaana ezi baabaire nibashashura. Babaire nibatwara aha gavumenti. Gavumenti ekaba eriyo neebaihaho. Kandi Besigye ku yesimbire ku yaakozire manifesito ye, yaagira ngu we naaza kushashurira 5000. Immediately baagaruraho 4000. Gavumenti yaiha ahari 2000 ezi yaabaire neeza kwihaho, yaayongyeraho ibiri zaaba 4000. N'eri izooba, egyo n'emyaka mingi, egyo 4000 zitwire nizishuma. So, owaabaire naakwihaho ezo 4000 n'oha? 2000. Eka atari ogwo omuntu ogwo, tiwe ogwo, ogwo ogwo owagira ngu nanda degree omu primary. Hati eki nkwenda kukugambira, hariho ebi bakweta commonwealth. Yes. A state is a commonwealth. Commonwealth meaning ngu it's a pool, ni wealth ya boona. The citizens, neeba eri commonwealth ya, mbwenu ni wealth ya citizens boona. Haza egyo neeba managed, neeba managed by government. Government eshemereire kuba neeruga omu competition ya civic organisations zikakopintingira program kuza kurunninga egyo commonwealth niyo government. Now state eshemereire, the presumption negira ngu state eri eri permanent nk'oku orikureeba ekizimbe eki that's the state, it is intact. Now egi sky niyo nka government running the affairs of the state on of the, of the affairs of the citizens the state on behalf of the what of the citizens wareeba now hati egyo commonwealth neeba neereeta opportunities za buri omwe hariho key priorities nk'oku sister wangye ogu yaagamba na, na, na speaker n'abandi oku bambagamba ezi government etakwihaho riisho ahakuba iwe waaba ngu okaza kuza omu government Hariho ebi orikushemereire kuba nooza kukora. Shana waaba noogira ngu nooyenda kureeta kasasiro kandi kugikora omugongo ekamaraho abantu. Hati eki orikuba nookora ni kiiha? Hati NRM egi ei orikureeba history yaayo teine history ya gavumenti. No. In fact NRM ekyaremire UPC nikyo NRM yaatembiireho. UPC ekaremwa kukora state. Ekaremwa state eka eine amahe gari very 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 mbwenu ekakora mbwenu state craft UPC ekagirema. Hati habaho embundu yaba embundu, okwita kwaba okwita, abantu babura obusingye. So state was it was more of a vampire state. Hakaba hatariho na protection ya life and property. Hakabaho obuzibu obwa statehood. Museveni and his NRA n'abandi niho baimukiire. Nangwa na politics zaaba too fragmented, baazita omu madiini gaija na UPC, DP, mbwenu there was kikaba kiri forte. With a weak state Eh, all that state ekaba etari gye, kwonka their governmental program ekaba eri superb. UPC's program omu gavumenti ekaba eri health, wareeba health program yaabo, wareeba education, wareeba agriculture na infrastructure n'oku bariyo nibatambura, the governmental element ekaba eri super kwonka statehood yaba statecraft yabarema. Nrm ku yaizire ya reinstatinga a pro people state, state ya nrm Museveni as actually na military egi eyekora UPDF n'ahandi tekugirenga na n'amahe agandi ag'enyima. Toshemereire kuba nogirenga aka aga amahe haine oku ga democratisizingire violence kugira ngu na omusirikare takiri threat munonga nk'oku yabaire ari. Hati ekyo kyareeteraho some harmony omu state building. So I give credit to President Museveni on state building n'ahandi. Kwonka on governmental operation nimbaha nka 8% because hati ekiizire hati kandi state ku yagiiremu hati yo yasuffocatinga political competition. Hati political competition ku yarugiremu hati wagira ngu turi omu mass party n'emwe etarya kugenda hati bo Abantu baamanya gap ngu gap waaba nooyenda kwiba nooza kujwara yellow opureyizinge Museveni nari omutabani nari omuhara hati oyibe oyibe buri omwe weena then baamanya ngu sectors ezo ezishemereire kuba ziri key hati zoona baazipurayivetayizinga health, education n'ebindi n'ebindi. N'obu yaakuba egi judiciary eya naagamba justice, dispensation of justice nayo eine ba broker. Eine brokerage, eine ba broker. Otaine sente haine abarikubanza kureeba ogu bakareeba ogu bakareeba so hati ekyokuba nooreeba ekiri aha state eya hati virtually egi eyakubaire eri commonwealth now hati egi ei turiyo nitu president Museveni eki ariyo na presiding over hati omu political science nitugyeta corporate kleptocracy the government that has been taken over by thieves and for the thieves and by the thieves wakwata now This is what ekyo ni whoever wants to challenge nikyo kureba na corruption now has become too endemic kugira ngu na na president nakuba kugigamba agitiina ahakuba nawe yaguma nagikwata munonga nemuteera takuraraho so egi egi corporate kleptocracy nebaasa kureeta ekizibu na state ei twayombekire ebaase kucollapsinga which is very unfortunate so the only way now to harmonize this nikyo kureba na n'ebi ebya policies ezirikwija ezo ziri aha line ya business. Ahabw'okuba waroora ngu noteera nk'omushomesa okakinga nka nka TTCs okashanga nozikinga with ease kandi okagamba n'ekigambo nka degree ngu omu primary okarahaburaho kubona debate eri eri very serious I'm happy ngu mwagireeta nka debate aha okarana hati shi parliament noyenda ngu baze kudebatinga ebi ebintu ahabw'okuza omu parliament ngu nibazayo kulegislatinga manya hati egi ni business omuntu kuguza enju z'embarara ishatu akaza kugura oburuuru naza omu parliament kuza kutensa? Omuntu kuguza ebintu biriya nari shi okwiba sente omuri gavumenti akaija akaza omu paramenti aragiire kukora bizinesi. So paramenti ekaba ni part of the kleptocratic set up ati kandi yo nefeedinga yo eri very dangerous. Nikyo orikureebera nibagira ngu abantu bariyo nibakora budget kuriya erikwija kwija kuza omu paramenti hati ngu ba member ba paramenti nibabanza baaza kuriya bagira ngu muteeke emeezi itwe twije tuzidefendingire aha muzituheere hariya. Hati ebi byona nibyetagamu ebi barikweta change, nibyetagamu fundamental reforms. Fundamental reforms tizikuza kuruga omu NRM aa nikyo orikureebera naye NRM ku ehikire time hati yaagira ngu aa ngu twaremwa hati yaataho ka reg kati ngu nibakeeta PLU hati nk'okuba noobagambira oti noreeba mwaremwa ngu aa ngu aba nibaza kubaasa. Benyine okuguru nikumwe okw'omubiri ogu ngu aba naaba nibo barakyendera aba ngu bo nibaza kwanga eh hariho omushaija nka munywani wangye ogu yakidefendinga kwonka mbwenu oraba ngu egyo kleptocracy eyo yo neteeka kurugaho one neteeka kurugaho ekindi oza kubaasa kuteekateeka ngu neeza kurugaho kwonka titukwenda twiheho state because state kugaruka kugyombeka n'ekintu ky'obuzibu we must preserve the state but we must deal with this corporate Politics. kleptocracy This thuggery eri entrenched omu governmental business, government affairs. Ekikubaasa kugiihaho hati ni competitive politics. Nikyo kuraba ningira ngu state hati nitugishaba ngu ebe neutral, eallowinge political competition, echeckinge each other politics hati za policy. Hati tugambe nka for example, hati nyowe ninteekateeka ngu policy yaitu eya FDC, nari new political party ei turikuza kufominga. Kwonka twahika Borekire. ebika bisiisikaire. Tinkakuhiire borekire. Political party egi ei turikuza kufominga. Mwana ori obu egi new blood oreke kugizaanisa. Otagyeta bariya ebyanyu ebi nibaopozinga batakubyetegyereza. Hati hati nitwenda hati nk'ekyo titukuza kukiikiriza itwe. Omu manifesto yaitu ekyo ekya diguri y'abashomesa na n'eky'okugira ngu oshashure aba sayansi bonka Reero aba arts obareke nakyo tituza kukiikiriza. We are going to to campaign on that platform against what we are doing ebi eby'okukora. Hariho pro hariho ebi tukuza kureeta turikugambira abantu no tituza kwikiriza abantu kubata omu saccos okaba barakuheereza corporate nanka cooperative bank okabata omu saccos bakaguma nibaiha esente omu commercial banks a high interest rate oka baka hati hati saccos ezakubaire ziizire kwihayo omuntu w'ahansi zikaba nizo zatwara ebintu bye byona. Nzikoma nona principal data zigaruka zikoma na guarantor zimubinga ati ebyo nituza kubyanga hati ezo nikyo competitive politics based on policies niziza kwihaho egyo kleptocracy kandi nyine amatsiko ngu ebyo byo nituza kubikora we are going to change these things. So Denis, ningira ngu ekibuuzo kya sipiika kiri relevant. Kwonka Ki yabuuza- kwonka- yabuuza ki? kwonka- kwonka nitwija Haine eki kugarukayo. yabuuza? Kwonka we shall come back to Kwonka haine alternative ekibuuzo ki yabuuza kihuriire? Kai bikaba tuzagaruka alternative policy later. Tutakagira alternative policy. What positive iwe iwe omushomesa wa degree nakushaba ki? No, you see, tena eki nagamba ebintu byona byambiija omu buteeka bwabyo. Hati nitwenda kuta Byambiija omu tokora nk'obu twija aha mwabanza mwatweta. Ku mwatweta mutusindikiire na poroguramu egi. Otherwise ti buri omwe weena ou mwahikura cyangwa mwagira ngu buri omwe weena aije, egyo order tiyakubaire ekozire ki? Tiyakubaire eriho. So n'okuza kuhika kukora studio egyo n'okukora na TV yanyu kugihisya aha level egi niiwe okwija okaba moderator ni process. Yes. So all these things hati niinyenda ongambire waaba noyenda kungambira wangira ngu iwe nooza kuheereza omushomesa wa science million mukaaga otatiire laboratory aha ishomero because aga amashomero mingi agaitu tigaine laboratories hati priority nogiiha ota aha laboratory okaza kushashura omuntu ataine eki arikuza kushomesa zanu so ebi byona byona bifiire haza ebi byona nibiruga omu kuremwa nibiruga omu kuremwa nibiruga omu kuremwa yaaba nitwija kubiteguura nitwija kubiteguura. So Denis nimwija ku advocatingira omushomesa weena kutunga sente ezitakumumara kwonka at least eziri reasonable. Yes. Not kupromotinga aba science kubaha million Aha, emitwaro yes. kinaana. Hati na gavumenti kekugira eti nitwenda ngu now omushomesa yaaba ariyo natugira ngu tumuhereze sente ezirikumara. Bishop gavumenti egyo eyo Kwonka ei turimu tukuza kwekora manya we are going to we are going to compete to run government kandi ogira ngu egyo ni permanent manya noha problem eki mugizire with all due respect eki mugizire nimuteekateeka ngu NRM is a permanent entity and it operates in the, in the, in the, in a natural mode no manya nitugamba gavumenti erikuza kwija neija kuba eine puroguraamu endiijo erikwiha erikuyamba kutereeza. Hati tekaizire. Kasha obu etakaizire, manya nyowe hati egi tinkuza kugiikiriza, tinkuza kwikiriza ebi. Ahabw'okuba nyowe ndiyo nindeeta eyangye. Byona nooreebera kimwe Nyowe nindeeta eyangye, kasha ebi nyowe nimbiikiriza. Nyowe nindiyo ninkugambira policy ei tukuza kwiziraho niyo egyo. Hati iwe guma guma omuri egyo. Nawe hati katubanze. Koransinge ninza kuza ninza ninza kureeta policy zangye nziheereza nziheyo ei oraabe ngire nti puriizi ebi turikuteekateeka n'ebi as as always tinyine nshonga ahabw'okuba tikiragiro ngu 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 wayesimba nooteeka kusinga tikiragiro kwonka my views for the country will be put on table. Views zaawe tuzangire Yes. and noreetwa nituhurikiza attentively. Yes. Kwereka my last question twantiza kuza omu break kakye. Kyankiza kugira ngu hati kuturaremwe ku discussinga eki tukategyereza policy yanyu mwaija omu government. Kamutusuubize okwija omu government obwire ka niburingwa. Aha turiyo nitwija. Ebi twije tubiganireho Turiyo ryari. nitwija. Mbwenu hati nogira ngu egi nekihinduka? Egi nekihinduka ekintu kyona? Tinkumanya. Apana huumura. Hati omubazi ogwate. Omubazi ogwate omurwaire takira. Eh, omubazi gwo gwate. So now bwana speaker. Yes. Tutakagambire diguri kanoshusha oti hariho ebintu bingi ebitushemereire kuba nitugambaho omu education sector. Mwami Denis yagamba aha kintu kya laboratory. Omushomesa ou twahaire miriyoni ina nitumotivatinga sciences nituzipromotinga nituzetenga tihaine orikuhakana. Kwonka kanoshusha oti hati omushomesa wa science ou orikuha miriyoni ataine laboratory naaza kuyamba ki omwana? Moderator webare. Ataine innovation hubs Nyowe ataine. Noreeba obu naaba nintandika presentation yangye naagira ngu eiteeka eri bariyo nibareeta ni rirungi kwonka haine ebindi ebintu ebi bashemereire kubanza baareebaho tutakahikire aha iteeka. For example. Then Denis, Denis aine eki ariyo naagamba ky'okuba otakwenda kukihurira. Nawe ka yariyo naakugira ngu ebi byona bigwire. Tibigwire, tibigwire. Denis hati nyowe enteekateeka ye naagireeba. Nikireebeka we nooshusha oti ngu gavumenti neeza kuhinduka nyenkyakare but it might happen kugira ngu emare endiijo myaka 20 but within those 20 years ezi ezi gavumenti eraabe eriho should things remain the same actually I, I wanted him to give us his opinion about the Ahari ki? about the bill kugira ngu gavumenti yaabo yo etakaizire what should be done Kwonka nawe that's him. Na, na, nyowe mbaire mbaire ni hiine ahi mbaire naakozireho presentation naagambira abantu ngu ku turaabe twine omushomesa ataine h'okuraara let's think about ku oraabe waapositinga omushomesa naaruga Bushenyi wamupositinga Isingiro Kakamba secondary school oba ninkahi ku araahikeyo nanda kuraarahi? Yes. Wakyetegyereza? Ekyakabiri nyowe mbaire ngumire nyine Nangwa we also have a meeting in Kampala to give some some input. We have told them muronde universities on regional basis. In northern Uganda, you can say you can go to Moon, you can go to in western Uganda, you can say you go to Bishop Stewart or you go to Mbarara University. Universities are many. Kwonka muronde nka university emwe. Mugire ngu this university twagi accreditinga, nimwe muraabe nimutuyambaho. Okubangura abashomesa baitu aba kubaheereza diguri. Not every university. Prossy haine eki yaagambaho, there is still a problem. Erizooba university neeshomesa, nooshanga nka university eriyo neeshomesa course unit. Course unit eti emwe bagyeta degree. Eby'abandi babaire bashoma muriyo nimushoma course units nka munaana, egyo nayo ekaba course unit under one course. Ohurira ngu yo university endiijo egyo egyo course unit egiihiremu as as a degree, as a course. It is very dangerous. So nitushaba na nabu kirikukwataho batakarekyera okugira ngu buri omwe agyende aze kuronda degree because abantu degrees ku abokuzifuna nibaza kuzibona na na nasa aha street omuntu kubura kuza n'omu class aha degree I mean aha time y'okugurajuwetinga okareba omuntu aine ebipapura akakworeka ngu agizire ata agurajuwetingire. Kare nituza kutsyamuka katuhumureho kakye. Ku turatsyamuke nituza kuza omwami ayebare tumubuuze ekibuuzo bwanyima y'okubura y'okureeba ebi ebitenso byona na problems zoona ahabw'okuba sincerely bimwe aha bi yaatuhayilayitingira abashomesa tihaine oku baragarukyeyo kushoma that is one ahabw'okuba tibaine sente n'emyaka yaabagyenzireho baine obuvunanizibwa. Ningira ngu together na sipiika nikyo baabataireho amaani maingi. Niinyenda kubuuza bo nka UNATU now input yaabo ahari egi bill neeha? Bo bagizire ngu enki? What's their stand? Ekyakabiri is it no or yes? Kandi ku eri no nibaza kukidiiringa nakyo bata? Ahabw'okuba ebigambiro bya process twose nitureeba UNATU neekarakaasa ekihika okwo eruguru, orukiiko rushutama ekintu kihwera aho. Then nitwija kureeba alternative policy. Noomanya Paul akaba naahandiikira Abakorinso yaabagira ati, Imwe bashaija mwe, baaruga kwebaganisamu the division, the church division in Corinth. Yaabagira ati, Ekirikunsaasa tiimwe abari omu kanisa. Aha. Ekirikunsaasa tiimwe abari omu kanisa, ahabw'okuba imwe at least nkaba naabagambira ekigambo Yesu nimumanya. Kwonka abari aheeru abatakataahiremu bagyeme nkahi? Baije owangye, baze owa Apolasi, baze owa Petero, nainga baze owa Yesu. So challenge hati teri hari imwe opposition. Kwonka hati owaakuba naagira ati really naanye NRM yantama nze omu opposition, akaaza omu yoohabwo, aze Katonga, aze Najjanankumbi, aze Masaka. Ninga aze kavure owaabo so opposition nayo embeera ei erimu n'obu twakuba nitwenda kubatega amatu kwonka naimwe hati nimutubuzabuza but Denis is here to clarify katuhumureho kakye then tutyamukye na UNATU ture tugambire stand yaayo tube niho twazirungira discussion tutware omu political input political parties zo nizigamba ki kandi zo ziine voice ekugira ngu enki. Nitwija kuhendera nitureeba tooki omu FDC yaaba neija kwefominga busya n'eki turikuteekateeka omuri egi the new approach to the revolutionary struggle. Reka tugarukye. Sky TV, eiraka ry'abantu. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheerereza burekifasiti nk'akatogo, omuleti, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Baineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, eky'enyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga, Kandi eky'okunywa nikigyenderaho. Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi waraara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti mushanju mushanju mwenda, ikumi na munaana, ataano na munaana, ashatu na munaana ninga nooti mushanju nooti mukaaga, ashatu na mukaaga, ashatu na mukaaga, ashatu na ishatu. Don't be a croco, don't be a croco, don't be a crocodile. It's wonders time, it's wonders time, it's wonders time, it's now. Baby jelly, herbal jelly, hair relaxer, hair shampoo. Always beautiful, so so beautiful. Life is beautiful with wonders everywhere. Don't be a croco. Say no to imperfections and hello to a new world of wonders. Wonders, always wonderful. Olususu lw'omwana wange lwetaaga endabirira eyeesigika. Kyenva mmunaaza Kyogero Vitamin E Soap ate ne mmusiiga Kyogero Vitamin E Pink Jelly okusobola okukuuma olususu lwe nga lulamu. Omwana wange n'anyirira ne yeeyagala n'abeera musanyufu buli kaseera ate ne famire yange nayo tukozesa Kyogero products. Y'ensonga lwaki tunyirira. Abazadde tukozese Kyogero products omuli Cocoa Butter Jelly and Soap. aloe vera jelly and soap ne non perfumed jelly clean your skin ng'okozesa chogelo products asangibwa mu maduuka ne supermarkets okwetoloola eggwanga lyonna Welcome to Cafe Kandra, your 24 hour haven for delicious delights. Craving something savory? Try our mouth-watering chicken and freshly made pizzas, perfect for any time of day. Need a quick bite? Our juicy burgers will hit the spot. Cool down with our refreshing smoothies and creamy milkshakes made just for you. And of course, don't forget our expertly brewed coffee crafted to perfection. At Cafe Kandra, we are here to serve you with a smile. Cafe Kandra, great chicken, great coffee, great service. Visit us today at Tusu Rebikona Mbarara. For delivery, please call 0393 100 234. Cafe Kandra, creating extraordinary occasions. Sky TV yaakureetera ekisya omuri Burengyerwa-izooba oine emikoro ya buri kika, enkiiko zoona, emikoro y'amashomero, corporate companies hamwe n'ezindi nyamwingi. Nitukumanyisa ngu nitubaasa kukukwatira omukoro gwawe butunu aha Sky TV aha kasente kakye munonga kandi nitubaasa kukushanga buri h'ori. Iwe eki oine kukora tuhikiirire aha ofiisi zaitu aha Maclister Road haihi na Kabateerine Primary School omu rurembo Mbarara ninga tuteerere esimu ezi. Nooti 79 93 53 37. Ni. Omu magara g'ensi egi hariho embeera erikutuhindura tukaba eki eki turi. Embeera egi erikuhindura amazooba, engyendo, nari shi ebitebyo byaitu. Nambwenu omu mbeera egyo nituba nituronda ekintu eky'omutaano aha bindi, na munonga ekintu ekirikubaasa kureetaho eky'okutangaaza omu magara gaitu. Na naiwe gabana aha burungi bwa Wonders Family Jelly. Eizooba ryawe ribe ery'omutaano. Gakozirwe omu birungo ebirikuheeza omubiri gukagaruka busya, gukagira amaani, weena okasigara noohurira gye. Wonders Family Jelly nigo majuta againe kukuguma aha rubaju n'eka yaawe. Wonders, always wonderful. Yegurira Zuku TV decoder na satellite dish eriizooba aha kabeeyi kakye 8,900 zonka kandi Zuku decoder aha 4,000 n'ekicweka zonka reero oshemererwe obwo orikwereebera channels nungi nka series, ez'abaana, music, amahurire aga local hamwe n'agaheeru y'eihanga n'ezindi nyingi. Yereebere Zuku Smart aha 1,200 zonka, Zuku Smart Plus aha 1,060, Zuku Classic aha 2,065, Zuku Premium aha 3,065, yegaite aha Zuku eriizooba buzima oshemererwe. Sky TV, eiraka ry'abantu. Sky TV, eiraka ry'abantu. Sky TV, eiraka ry'abantu. Mukurikyeyo omu kahuumuro kakye kandi 11 zonka zaaba omu shaaha yaitu ya kataano omu shaaha yaitu ya muheru ahabwa puroguraamu egi. Enshonga ezi nizongyera kuba mpangoho. Greetings to the panelists kanshome obwesegye bukye. Ogwo naagira ngu yaaramutsya abagyenyi kukira munonga munywani we Prossy kandi naayebare and ayebare yes. The question you asked ayebare who has been teaching? Ekibuuzo eki naabuuza ayebare who has been teaching? The one who has been teaching is a teacher mandated by the ministry to teach. That is say grade 3 teacher. Upgrading would not be a problem. But the problem is upgrading for what? For who and for whose benefit? Students who were taught by grade 2 teachers, including the president and the very policy formulators, research has it that those students are more successful than the ones being taught by graduates now. The government is just looking for a escape route, not to enhance teachers' salaries. It's a game being played to catch up with time. I'm truly disappointed by UNATU for failing to defend teachers on what is affecting them now. If the salaries were appetizing, everyone now would be even at Cambridge University. Let the government first address issues that affect teachers at the moment. Say hi to Prossy Mweta Aine Ivan. Thanks Aine. Great message from you please. Aha, aha, aha. Hello Paul, thanks for serving the nation. Nyebarize Omwami King and Honorable Prossy for the good submissions. I'm listening live loud and clear from Kyaruhanga Ward Ibanda Municipality. Bamweta Dr. Clifton ninga shi Cliff uh, Manyire Omujuni kada w'abanyigiro kada w'abanyigiro oba oba kada w'abanyigiro naarya ata Mhm. Aha, I'm busy also on Sky TV mbamweta n'owangye. Thanks for the program n'omunyasango ogu back home in Kiruhura. Mhm. Mbamweta Reverend Robert Abaho yagira ngu yatandika naitwe kandi na hati akitwine. Thank you so much Reverend Robert Abaho ogu directly from Kanyaryeru back home. I'm watching from Kakoba mbamweta aha, thanks to Mr Daniel and Prossy. Bamweta Robert n'omunya FDC kandi pano yeah, ni panelist waitu ampaha nakira kwijaho. Okay, maybe if there are any SMSs here. Yes. Nagira ngu according to my opinion, Mr. Paul, degree is not necessary at all. What is important is that students have they have understood and passed. In private schools, teachers have certificates and have done their great role there. Let Prossy share me her number. Uh, namweshengyereza. Ah, Sir Bill Gates Netanyahu. Okiri aha puroguraamu iwe? Okay, well. Netanyahu otafayo ebintu ebyawe na Prossy we shall see what but mwebare munonga keep your messages coming nitwija kuzishoma nitwija kutunga akaire nituzishoma. Now, ayebare. Imwe nka UNATU voice yanyu erahi in this? Ahabw'okuba ebiro 25 babiheereza, bill bagiframingire twareebire contents zaayo, tukabe nitwenda your position publicly ninga muri okwo omunda mpora mpora omu bukiiko. What are you doing now? Policy waaba orikugira okaza kugishoma okagireeba, mbwenu okareeba eki erikwenda n'eki byona, teine nshonga. Policy teine nshonga kwonka our main concern is are teachers able to get these degrees the government want? Reason being omushara omushara ni mukye munonga now UNATU mbwenu ekimpaha negira muka UNATU erimu negamba government you first pay teachers attractive what salaries then ku orabahe sente bamara kufuna sente bagire ki baze kushoma ekyo turiyo nitufightinga of course previous last time tukaba turi omu industrial action ei twagireho tukata gavumenti aha ngu egire ki etuhe akasente akabikiirireyo akabaire nikakwata omushomesa wa primary arikumuteeka aha miriyoni emwe n'emitwaro ashatu then hamwe n'aba sciences nanka kugira oku twabaire nanka turi nanka omu CBA. Gavumenti eyagire ki? Eyayangire. Ku ogire ngu the CBA of 2018 ngu ekaba implemented. CBA nikyo ki? It is collective bargaining agreement. Bargaining agreement. Yes. Ku ogire gavumenti ekaikiriza ebyabaire bikozirwe even as a union ekaine muno nanka n'omushaara ogu yabaire bagira ki? Aba sciences. Yes, eka nekiza ngu aba sciences baineho omurimo muhangoho ogw'okusinga aha nki? Aha bandi. So omu omu CB omwe mpoba bakaba baine akasente kabaire nikagira ki? Nikarenga ak'abandi kwonka n'abandi bagizire ki? Nabo Bakwatsirwe. bongyirweho. Gavumenti yagira ki? Yabiteera ahansi yamuha one category of what? Teachers. Kandi yabaha sente ezirikurenga ezirikurenga over 300 what? Percent. Abandi tiyagira ki? Tiyabahaho. Now egi policy ei ekaija yaijaho 2019. So ku ogire ngu that CB ekaba eri honoured, even aha mpa aha mpa tukaba tutariho because nkaba nyine sente z'okuntwara nkahe aha university kwonka right now emitwaro ana n'etaano tekagira ki? Nkakugizire ngu nakuha sente nzizi kwonka ninkubanja diguri. Yes, yes. Kwonka hati tiwampa sente orimu nomanja ki? Diguri. Reka tuze aha nanka egi aha mbeera y'omushomesa yenyini because nindeeba mwena mwabigambaho kwonka murimu nimubigambaho kwonka hariho omuntu obirimu kandi orikugira ki? Orikunyiga. Omushomesa omu Uganda nafuna emitwaro ana nengahe? Ana n'etaano. Ezi mpa ana n'etaano ezi murikuhurira tizi ni sente ezi omuntu orikufuna otiine ka loan. Right now muno omu Uganda tihaine mushomesa otiine salary loan. Oyihireho salary loan bamara kukuha nanka the other the the installment noshusha emitwaro abiri n'egi n'ebiri abiri n'eshatu. Omushomesa oine abaana oine family you have other social responsibilities so aha muheru gw'eizooba oshanga ebintu byagira ki byakusinga amaani. Then bakigamba ngu oza kushoma hati orabyagira ki na policy yonka orayagira ki yakubaho mpango munonga mbwenu n'okubishoma byakurema eikyenga because na wabishoma okabikyenga toragira ki To- nanka toine kubaasa so tugamba gavumenti nkaitwe nk'aba union ngu abashomesa nitwetenga sente twamara kufuna sente tugire ki tuze kushoma kandi nabwo n'ekindi it is not the degree that will determine the quality of what teaching we have been teaching these learners kandi they have been passing out together colleges abaana abaine bari omu colleges babaire nibayamba ekintu kihango munonga right now Private schools, private schools are suffocating. Abashomesa tibagira ki? Tibari because government schools are competing with private what? Schools. Nyowe nk'eishomero ryangye erikushomesaho, we are four teachers. Four government teachers. Ogaitsirweho nka one head teacher. Those are five what? Ne- Abaana ni bangahi? Ah, we, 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 we have 270. No- Noshobora kutugira ngu hariho scarcity. Noshobora kutugira ngu hariho scarcity. Nkyakwishobororera. Muno omuri Mbarara City tiharimu eishomero eriine abashomesa barikumara. Tiririho. Nakwikiriza ngu eshomero erikugira ki? Egyo scarcity ahabw'enki etakutaho demand yanyu kutushwa serious muka demandinga sente bakazibaha? Ah, very good. So in fact we think ngu omu reports eziriijeho speed speed because ndeebireho barimu nibenda kukora nanka nanka impact assessment nanka kureeba abashomesa oku barimu nibaruga omu omu teaching then baka baka bakareeba nibiha ebirimu nibigira ki nibibatwara obundi nakyo kikaba kikabaigura amaisho bamanya ngu there is what something because kuruga nituruga omu covid omu nanka omu omu covid hakabaho a number of changes in education what sector especially aha human resource abashomesa abamwe akira ku bamazire omuka hariho oburimo bagira ki obu batandikire bareeba nibubatahiza kusinga ki kusinga Okushomesa. teaching abo bagira ki Bagumayo. abamwe baabusipondinga hati ogwo yagamba abantu seven what 57 abo mpoona nabo abaasize kwehayo bakahandiika hariho abatahandiikire abaturiire nka enyima bakagira ki Awooro. Abo bakagyenda abscondment. So levels nanka wareeba nanka rate ya early retirement ni mpango munonga. In fact nitushaba abebembezi beitu abaku abukikwataho omu ku approvinga those early retirements bakikore speed. Omuntu orashaba agire ki? Ashohore aze kugira ki? Kuza kukora ekindi. Right now hariho university emwe ei ndimu ninshoma kwonka omu kugira ki? Omu kweharagata. Wahikaho omushaija omwabazo okareeba ekiri aha university omuziga niguragara. Omukazi aine akaana kato obusigiri buteire layini barimu nibateeka wareeba turimu nitushoma there is no curriculum ei turimu nituforowinga Tumwine ebi turimu curriculum. nitushoma for example ndimu ninshoma nanka egi science course math wareeba math ei turimu nitushoma tihaine na hamwe ereba applicable kundi bagire nkahe omu primary so we don't have curriculum etukugira ki etukufollowinga so teachers are being tortured ezi eshaaha waza omuri mbarara munuya nangwa actually nanka jimba nanka nanka this western Uganda abashomesa bakabashaba ATM zaabo including me I don't have it Tinogi. I don't have my ATM national IDs titwakiziine nkahati bakagira ngu nyensi abashomesa murete national IDs zanyu hari ekikwenda kukogwa tokababona we don't have them zoona ziri omunki omu bakafuna abaana barimu nibahuumura waaza omu maka g'abashomesa okabuuza abashomesa abo abaana baabo baataaha baine reports tokagira ki tokababona so ezi eshaaha omu teaching just okubayo kwaitu n'okugira ngu kambe ndi aha Kambe ndi aha, embeera egumire. N'oku turikuzaana mpaha omuri Mbarara City yaitu, ebintu bigira ki? Ebintu bishoba. We don't have service So, commission. degree netargetinga oha? Degree netargetinga omu- Government netargetinga oha? Government erimu netargetinga omushomesa especially because nyowe omu kureeba kwangye netargetinga omushomesa wa primary n'owa nursery because secondary. Okay na secondary nanka O level because A level babiine ki? Obviously they are Obviously babiine graduates. And other nanka BTVET institutions n'eki byona. So target yaayo kushanga nodemandinga omushomesa wa nursery nomudemandingaho ki? Nomudemandingaho degree. Haza ki akandi akandi aku ngwenda nkushobororeho egi degree orikumwendaho n'emyaka egyo emyaka ena. Right now itwe nk'abari omu service abari abari grade 3 to to get bachelors nobanza oshome emyaka ebiri y'enki ya diploma ate ku equivalent y'enki ya senior 6 then you enroll Then for you go for, for bachelors. Kwonka hati omwana oriije after itwe nk'abari omu nki abari omu service oriije hati hati PTs na PTs now are closed hati oraza ku enrollinga omu nki omu bushomesa nakuba natenga kumara senior 4 akamara senior 6 akaza aha university akashoma 4 years aha university emyaka engahe mbwenu nk'abashoma obushaho nobu ngira ngu nanka n'obwawe emyaka engahe ena omuri egyo myaka ena nakushoma emyaka egyo eshatu full time ari nkahe aha university omwaka gwa muheru is called internship kuza nkahe Aija aishomero. Ei nitweta nanka school what School practice. practice hati ogu mwaka gwa muheru gwa kana agumayo nkahe aha school practice atakufuna n'eki na kikumi kandi egyo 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 internship eishomero tiworagire ki tiworagyerondera tiworagyerondera wakireeba ku bakingire PTCs niha nihaza kuzaho nanka institution emwe it is called unity so ne coordinatinga all teacher training institutions for example tube tunampa nanka all core PTCs bakazi maintaininga nizikuba unity ku institutions Uganda National nanka Institute of Teacher Training Education so aha mpa twineho kibingo it will become a university egyo nekuba university eyabaana barazamu bakashoma emyaka engahe eshatu then omwaka gwa gwamuheru gwa kana National Council uh, it is, it is called the National Teacher Council nihariho amashomero agera accrediting agokukoreramu ki those internship oshanga nk'omwana wa Mbarara aha mpaha barimu nka Bushenyi kukora internship nkahe omu ishomo rya Bushenyi aha tihaine ki. But inquiry on that point Yes. mbe nakareebiremu omu biiro ngu haine amashomero agu bariihemu agandi bakasiga ngaruka mbuuza ebi nanagambire oku bakwatiire batyo sector go agandi ngu operatingira nkahi? Bo bonka nabo nibamanya ngu hati twine amashomero gari faji agu batarayeherezemu abaana internship kwonka bagaruka bagaikiriza bagaha license in the same country gaguma nigagira ki? Niga operatinga. So hati ku orikuza omuri egi bill bakwereka ngu ahanyima mbwenu ahanyima y'oku professionalizinga that prof teaching profession there will be even attractive remuneration. Salary nekugira ki? Nekweyongyera. Kwonka ku okushomaho gye bashuba bakwereka ngu when funds become available. Wakira hati bonka na mupolisi tibarishuba aha kyenki aha ky'emishara. Of course government Okurugiirira oku emishara eragire ki? nibareka aho ako ngu nyencakare mutaija Hati kugitambura. okiine amatsiko ngu egi gavumenti Hati netukuna sente? okireba then nka nshoma akandi akiri nshoma ag'ekimpaha gavumenti emwe nanka neyenda degree we still we have teachers abaire bagizire ki bafunire baakwaringire those nanka diplomas and bachelors even we have some teachers who have masters tubiinemu now ku ogira ngu government ngu eine willingness yoku professionalize this profession hamwe n'oku offeringa attractive what salaries ekabanza yakwata abantu abagizire ki abashomire under the nanka the teacher scheme of what service ebagira ki Eba promotinga ebongyera aka salary what scale then nanye nakyo owasigara ninfuna emitwaro ana etaano nkimanya nti nanga ku ntumire diploma haija akagira ki aku bamwongyera nanye mba force kugira ki inyetwara kwonka otamanize wanfunya ekifuba otugira ki so eki ni nanka amazima agarigo akeeka ezo eshatu nituzikasinga ebimpa kwonka akeeka ki munonga nimuza kukora ekintu kyabaruka teachers are not there tibariyo I can understand. Barimu So bari. process process Egi bill ne spirit ahabw'okuba naba buri buri iteeka riine spirit. Eri iteeka niri targetinga ki? Who is the target here? No to me this bill is political. Ati Denis yayakigambire ngu turi omu bwire bw'okugira ngu egi gavumenti eremirwe. Hati babaire ab'okushuubura nibashuubura n'eihanga omushana gurikujwa batwiba n'eihanga omushana gurikugira ki? Gurikujwa. Coz in me Nindeeba mbu bariyo abaana abaine degrees babakanyireho tibaine h'okubata. Hati bariyo nibareeba aba abashomesa aba abahika omu myanya ana omu myaka ana n'etaano tibaine Abatakibaasa pressure kugaruka aha ishomero. abatakigaruka aha ishomero ebizibu bya eh byabazimbagariine kandi tibaki tibaine na pressure aha gavumenti so in me politically baronde abaana abakiri bato nk'eki eki bakozire Kenya aba Kenya mukireebire hati abaana aba generation Z hati kuronda oku bara oku barabashemeze kubareeta nkahi omu system and ku orikuza kureeba hati bagaruka bagira abaana bariyo baine degree bariyo nibatemba enyonyi kuza kukora obwa house girl ahabwaki tutakubayiiyiza aha tukababuzabuza ngu hati n'omushomesa wa nasare kukiburaburiza aha So politically bagire ngu waaba oine degree now nitugyenda tukuporoshingamu kakye ameezi ana oija tukudeployinga omu ishomero oshomese. Aha and ngaruka mbabuuza bishi imwe abainato imwe eiraka ry'abashomesa nooha mureetsire ebintu bisya ebyaba certificate byabarema eishomesa omu primary then gavumenti etuteeka aha mugamba gwa degree niki ekisya eki bareetsire omu curriculum Tihariho kintu kiriyo nikinshaasha baka introducinga new curriculum tibakagikuratiire they are not buzzard and I thank God n'amashomero amahango eriyo negaremwa amashomero amahango n'amooro twena turiyo nituremwa new Curriculum curriculum yoona eturevuringire. Yes nimbiiha tutya ebijuma nibiza kuba nituza nituza kufuna loss y'amaani and gavumenti ekyo tikagisaasize and bakatamu na sente nyingi. Yes. But tekarebire sente oku zihwerekyereire, tibakarebire n'ekikurugayo, kwonka nibaruga kuriya politically. Actual information on that new curriculum bakaginura ati ati nanka I think this year abaana barimu nibakubuzibwa kwonka eya evo tugire ki Aha. Eya evo tugire Hati nimwenda baze ekyo noreeba eki naningambira omuteekanisa wa puroguraamu twine abantu oba nibaruga nkahi bafa kwehuura omu bintu and tibakareebire abaana baaza kumara siniya foo New, tibakayenda new curriculum ei bintroducingire omu O level eremire. N'abaana baamara senior four bariyo nibaza omu A level new curriculum tekabaire ki? Introduced. Hati bariyo nibareeta ebibiiru ebitaine ki? Makuru. Aha niho nkuteerera UNATU omuranga. Mwekwe. Kwonka abashomesa owabarogiremu ni nk'abateezi b'akaruuru abashomesa. Ahabw'okuba nooronda omuntu waarogire omuteezi w'akaruuru agira ki? Akushobera. Abashomesa nyowe ka mbagambire amazima. UNATO tuchenjinge leadership ya UNATO. Omuntu oraaze kwebembera UNATO abe ari omushomesa omu class not even a head teacher. Nimugyenda mweyihamu abantu baruga omu mbeera yaanyu mubateeka omu mbeera endiijo mubateeka omu madaara baba batakibatenseza. Hati babaire nka ba MPs. Eshaaha ezi abashomesa mwagira ngu chalks down, pens down n'abazaire twena nitubeegaita na n'abantu ab'okukunda eihanga. Nitubeegaita. Kwonka aa eki naakugambira tiwaakikinga. Mwaza omu UNATU mwekoremu imwe omurimo, muronde abeebembezi imwe abari aa muronde omwebembezi okiri aha kyoka. Mutaronda omwebembezi kandi mukamwiha aha kyoka ngu aze kushutama Kampala. Are you getting my point? And n'abazaire mureke tutabukire abashomesa. So you mean you mean UNATO Aa chairman wanyu ogu no nanka ogu. Aa chairman wanyu ogu no. Aa banza wangamba chairman wanyu ogu no. Nashomesa nkahi? Nashomesa nkahi? Naza omu class? Okay, naruga omu UNATO project. Yes. A political wing of UNATO, we are in class teaching, active teaching. Then we have the secretariat. Ah, egyo secretariat niyo ndikufa nayo. Egyo yo mugiihe otakiine na Because makuru. right now, nyowe, my supervisor, niwe ndimu ninfa nawe. Wankyenga? Takuza mu kirasi. No, supervisor wangye. Supervisor wawe naaza omu class? Of course, nanka government of course. Niwe nigira ki? Ni supervising. Okay, I get Niwe ndimu ningamba nti mpa ebimpa. Twayomba. Of course, n'ebindi bintu ebirikubaasa kumpisaho biri negative ahariinye. So I have someone who is neutral, ow'okugira ki? Ow'okungambirira. Thank you. No, but abashomesa mumanye omurimo gwanyu. Then itwe abazaire na n'abantu ab'okusaasibwa eihanga tugire ki? Tubakuratire. Eshaaha eziriyo twaza omu kihuumuro, etaamu ku eraaze kutandika, tugye kare tusaasibwe candidates class. Then tureebe ba MPs baaruga omu parliament, tureebe ba ministers baaruga okwo ahaiguru maawe, baije baze kushomesa nkahi? Then ebe kikwatweho buri omwe ahabw'okuba abantu baitsire eihanga ti n'obu orikureeba hati aba Denis ariyo nayekarakaasa naagira but Denis ngaruka nkugira ngu gavumenti ekiriho. Mbwenu obu ekiriho tureke eyite ebintu nk'oku okwenda. Aa oba ni nyenkyakare oba ni ryari kwonka ekizire ki? Honare, ka- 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 kangire eki na- kangire eki nabuuza sipiika. So honorable, obururu bw'abashomesa timwakifaho. Abashomesa tibakiine karuru kanyu. Ku mukuba nibareeta, orikuba nareeta ebintu ebi naba namanya ngu biine political impact. Number two, naba atakureba ngu enyindo y'omushomesa agimigire yaaza kurugaho naakaba. Abashomesa mubateire aha kisiika ekirikumara. Webare moderator. Where is your political interpretation in all this Kainama? Ebimwe mani tuba twangire kubigamba. But let me, let me show you something. Kwiha egi bill yaija. I've been trying to make analysis. Obaire nogyeza kucondooza ku Eh, kucondooza. Nareeba abantu abari aheru ninga abari aha mutwe gwa education as a ministry. Hati obumwe nikikuteganisa. Omwe minisita aine amashomero ga private. You see, ideally ku oraabe waikiriza kuba minisita wa education of the Republic of Uganda y'abantu ba Uganda, toshemereire kugira eishomero rya private. Ahakuba interests zaawe nooza kuziiha omu government schools orikuronda eryawe nk'oku riragire rita? Nk'oku rirabe successful. Ekyo ni kimwe. But policy nekiikiriza King? Policy nekiikiriza but he is one of the implementers of policies but that, that's why you are saying ngu ku oraabe waikiriza kuba minister wakyetegyereza actually omuntu yaaba aine interest hariho eki turikweta conflict of interest omwami Denis ku ora you declare n'omurahi mwampa obwa minister bwa education bw'amashomero gaanyu kwonka nyowe nyine ki Nyine amashomero agangye. Nikimanyisa ngu ogu omuntu arareete policy erikusapotinga ishomero erya gavumenti naaza kuronda ekirikusapotinga oweye. Abamwe na hati baine universities, otakaaba surprised waashanga most of their universities nizo baaba nizo zaaba na accredited kugira ngu zize kushomesa abashomesa abo. Bo bakikore in their way oshange baagira ngu university A, B, C, D kwonka okiza kuzeetegyereza oshange ezimwe ziri ezaabo. Ekyakabiri. Ministry ya education ni one of the ministries eshemereire kuba erimu omuntu abantu barikumanya today na tomorrow na future. Eshemereire kuba erimu abarikugyebembera bari flexible. I'm a leader. Kwonka nyowe nyenda kukugambira ezi eshaaha if you want to access the minister of education you go through a lot of protocol. agumire to access. Iwe noronda first family. Exactly. N'obu wakugira ngu ariyo naija nk'okutaayaya ishomero omuri Rwampara, ninga naija kutaayayira ishomero omuri Ibanda ninga Isingiro, process ei arikurabamu we kwija kutaayaaya nayo egumire. Ni nk'ei mukurabamu kumugira eki mwamubuuza. Wakyetegyereza? So niinyenda kukuga ni nk'oku orikureeba hati hati nka maama Janet niwe minister wa education. Iwe n'obu orikuhandiika ebara ninga kuza kumu accessinga, you take some time because aineyo other title ei otakurahuka kubugana speed. Ninga n'obu akuba nayenda kwija omu mwanya, cost ye yonka ei orikumushohorezaho ahakuba aine emotoka nyingi, manya aine ki, manya omukyebeze covid, you know that status. Kandi ministry egi neyetaaga ahantu h'okugira ngu there is a certain school somewhere nihetaaga kuba visited. Minisita motoka akagigwamu oba nibabiri oba nibashatu bakaba bahikire ahi ki baka respondinga. Ninga amabaraha omuntu ku agira ngu waruga hanu oyine eki orikwenda kugamba noruga Kikagati, noruga Mwizi, noruga Rwamurunga aba ninkahi you can access the ministry okagira oti kwonka nanyenda kureeba nari minisita nkagambaho nawe of which ekyo kikiriyo kigumire. So niinyenda kushaba abarikubinanga ministries hariho ministries ziri very sensitive. Oronde omuntu akiine amaani g'okwiruka, g'okusupervisinga. Orikubaasa enkiiko ezi zoona orikubaasa. Eh, g'okusupervisinga ohurire ngu yaaba ari Kabale, yaaba ari Ibanda, yaaba ari nkahi. Eki naaba niinyenda kuhenderana nakyo aha issue ya political, abashomesa titubanagire. Ahakuba abashomesa ninkimanya gye ngu omushomesa niwe ihanga rya hati, niwe ihanga rya nyenkyakare. Ku turaabe twine omushomesa mubi, nituza kugira ba dokita babi, nibaza kutwitira abantu. Twaba twine abashomesa babi, nituza kugira ba inginiya babi, nibaza kwombeka ebyombeko nibihirimira abantu. Nituza kugira enkuuto mbi, emotoka noba novuga motoka ogura motoka, enkuuto bagyombekire kubi nayo ekugyendana. So nitwenda ebyokureeba n'ebya za Kiteezi ebi ebyokureeba nibyija. So we are saying let's have the quality. of teachers batushohoreze abaana abahuriire abaratunguure ensi yaitu Uganda. Ndikwenda kuhendera aha issue y'abashomesa ngumire nyine idea nangwa hariho n'abantu abansindikiraho message nangwa n'ogu yagikwataho. Titwine nanka ministry eine database erikworeka abashomesa so far abaine degrees. Okay. Because mbyenyenzire ngu na ministry nekyo ebanze ekinange. In Uganda today obu bariyo nibabagira ngu mugaruke omu class, omuri imwe ababariyo nibagarura omu class ngu muze kuronda degree, aha mitwaro oba nengahi y'abashomesa abagizire degrees nibo nibangahi? Kandi owagizire degree we haine nk'oku bamuteekateekireho, owaabonabwine batakamugambiire kare akaza aha ishomero akagira diguri ye, haine ebijuma ebi yaatandikire kugibonaho. Nyowe ninteekateeka ezi eshaaha baagira ngu omushomesa oine diguri baamuteeka ahari miriyoni emwe. Wanyetegyereza? Abandi boona nibaza aha ishomero. Nituba twatunga pull factor. Wakyetegyereza? Omuntu naareeba reason amanya ati kwonka nanka agiireyo, omushaara gwe gugizire guta? Gweyongyeire. No, I'm giving an example. I'm not being factual. Mukuru King, there's something which is also confusing us. After the full, na full implementation of this bill, of this policy, batwire emyaka engahe? Emyaka ikumi. Kuba wagizire ki? Wamaze kushoma. So nitwebuuza esente nizikwija after 10 years? Of course. Nizikwija ryari? Wakira? So nakyo Omwana w'omworo yakubonabona. Now, as I conclude moderator, nyenda kushaba ministry etakakozire decision bill kugiteeka kugikatika nomanya ekiragiro kishemereire kuba nakyo kitakunyiga munonga abu oriyo noza ku implementingaho. Manya manya noza kugira oti ori abantu amashomero bakugire ngu kare itwe titwakyenda kugira tuta titwakyenda kushomesa ahakuba tamuzagira zita zandema. Mbwenu twenzire ngu eiteeka eri riije abashomesa batakayehwaza bakagira ngu ryaturema katutahe. Kandi nangwa niinyenda kukugambira ngu hati abashomesa aba wareeba abaingi bashutama na n'ab'okutaahamu nabo tibagizire bata tibariho. PTCs bakaziihaho in 20. 2022. But speak information nomanya ngu twahika omu bwire bw'okugira ngu omwana w'omworo atashoma? Hati abashomesa baaza kwiruka omu government schools baze nkahi? Omu private whereby private tizikubaasibwa ki? Mworo. Hati twaza omu bwire bwa apartheid obwa South Africa abajungu bashome South Africans batagira ki? And ekindi eki nayenda kumanya owawe King wa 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 commentinga ahari minister Muyingo biki biki biki. Imwe policy egi ahabwaki mutakureeta policy omu government? Why are we seeing private sector in government school? Ahabwaki muriyo nimureeta obushuubuzi? Oshanga hariho eishomero for example nka Rwampara seed school hariho Ntare. Ntare yo mugiikiriza batamu private omu ishomero rya gavumenti then yo seed school mugireke egira ki? Ahabwaki imwe mutakureeta egyo policy mukagira ngu yeri seed school yeri Ntare ziri government school zoona zigyendere aha rurengo ki? Abatuhurikiriize na moderator n'abarikutureeba, nyowe ebi ndiyo ningamba aha Actually nayenda kuteekaho disclaimer ngu n'ebyangye. Mara nooza omu kanso. Ora ni input eyangye. Nooza omu Kwonka itwe itwe kanso. itwe suggestions Resolution ezi ya Rwanda. ezi suggestions ezi turiyo nitugambira ngu parliamentarians ahakuba nibo bakukora nibo bakukora Ori sipiika ebiragiro. waba sipiika. We do. Mukumiitinga We mugamba ki? do nitwe nitugamba Eh, also mutware right. such Kwonka issues twi- ezitunyigye. twine source twine ahandi ahu barikuhika bakashutama. Country wide. Ebi ebindi ebi turiyo nitukora byona Nibiza kutenderera omu Mwana paramenti. okugwezegyera kwanyu kwa councils zanyu nikyo kitureteire na parliament yatutegyeka. So we are saying ngu paramenti egi ei turiyo nitugambira bamanye ebizibu by'abashomesa Nimwe kanso bamanye ekyari mugwezegyeire. itwe kanso nizo eshaaha n'obwokugira manya nka hati eshaaha niinyenda Mugwezegyeire. ora nimbaasa kuba niinyenda abashomesa ezi eshaaha. Mugwezegyeire kanso nimwe muteekemu omuhimbo kugira ngu parliament nayo efune eki yagira ki. Hati kutukwambaza side ya policy nanka our leaders they are sleeping on job. Which which leader? Yes, council, councils. Yes. Mbarasite yitu. Mbarasite yitu. Hati twashanga ngu ihanga ryona twine bagira ki? Bashomesa. Hariho hati twemaze kurwana ngu ngu mu new vision ngu abashomesa baramune bahunga nkahe? Eh, 15 na zingahe Enkumi something. itaano zingahe? Emitwaro etaano something. Hati bari Emitwaro bahunga etaano, kwonka bingi. hari mbarasite munuya. Tumunzi omu myaka nka ikumi without recruiting any single one. Now, ati nanyenda kumuhereza information. Service Commission. Let me- Hati John Paul Rajiteke. Let me give him information. One, tubiire tutwireho nakyo nangwa nikyo nayenda kuhendera nakyo. Twe twineho problem ya government ekaija yagiramu ghost workers. Abasho aba- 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 abakozi b'emizimu. Yaaza omu omu kubaronda batwire bariyo nibakora audit y'abakozi. Baija baholitinga process ya recruitment. Nambwenu hati nyowe nka rwampara wangye niinyenda ni recruitinge abashomesa ahakuba tibariho. Kwonka ministry ekataho ban kugira ngu oku recruitinga mube mugizire muta? Mube mukurekire. Now nyowe nkanye na kanso yangye n'obu nokukora Ana kyarangye resolution. twine ba councillors bo bonka tibashomire baragambirire You see, bate. n'obu oraabe Tinze ngu King aza defensive side. King Not nimwe being kanso defensive. mukozire murimo. Shema amaze kurukurutinga. Mbarara mini. Not being defensive ndiyo ninkuhereza ndiyo ninkuhereza ndiyo ninkuhereza iwe sebo reka kukwata ekyambarira se ndiyo Okay, ninkuhereza kare, what let me the, come to the, the Dennis. government Kare kanyije wa Dennis kakye. Dennis, FDC mukeshongora Museveni buri tumugira alternative policy. N'ahari eki nimutujya ngu gavumenti neeza kurugaho mwije n'ekisya. Naitwe twine ekizibu niiwe niiwe mukiine. Ati Tubanze okatuha amagezi ahari ati nooreeba tubanze otutaasa ahari eki. Ati nooreeba nyowe naareeba mbagamba kandi batinza gye nangwa King aha wa muheru twakwataganaho omu views ezi wagamba ngu n'ezaawe n'abandi mwena baireho twena twagira gye. Hati nooreeba kandi nyowe nyine amaani nyine amatsiko. Hati hariho ebintu ebitashemereire kuba kugaruka kuramentinga ebi twararizoruvingira omu karuuru. Hariho ebitakiri by'okutensa buri. Tubirize oruvingira omu karuuru. Nikyo kureba puresi yanaabuuza ati owarugire imwe bashomesa mwena nimwe bateezi b'akaruuru owabarugire n'oha? I think ekyo ekibuuzo n'ekibuuzo kihango. One, nitwenda abanya-Uganda bamanye ngu this is eri n'eihanga ryabo. Kandi tihariho omuntu ariyo na-runninga gavumenti arikukukorera favour. Tariho. Because abaana baitu tibakushoma. I want to categorically state it on this TV ngu abaana baitu tibakushoma. Including us abashomire. Omushomesa yaakigamba, yaagira ngu waababuuza ATM nari ID nari biiha, tibabiine. Even our documents. Egyo slavery, constitution neegamba ki, neetuha bushoboorozi ki? Nyowe nikyo kureeba nitugira ngu you see, UPC ekarugaho ahabw'okugira ngu haine ekyabaire kigiremire kandi ekaba etakikibaasa. Ekaba etakikibaasa nikyo kureba abantu abagiire Luweero itwe nitubasalutingira. There are things ezi UPC yabaire etakibaasa ebi byabaire byayangire so okugirwanisa kugiihaho maybe it was very necessary. Kwonka mbwenu chance ei twine hati twine constitutional nitubaasa kwihaho gavumenti egi tugiteeka Tutagiire Luweero. Tutagiire omu karuuru nitugiihaho kandi nitugira ngu hati omu karuuru waasingwa za hariya tukore wareeba kwonka noreeba mbwenu egi entitlement yaabo niyo eriyo neeza kutureetera obuzibu kwonka bagira ngu nibaza kuruga oshusha ngu tihaine ei bakuza kuza ey'okuza hariho hariya hati noorugaho otaaha oreebe ondiijo akora Akyeza kukora nawe yaremwa ogaruka nawe oza nkahi nitwenda tukore egyo kandi because ei ngambira ei ngambira ba, ba Uhuru Uhuru ari Kenya na group ye yabaire eri omu government tibari omuri Kenya hariho group eyabaire eri eya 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 ba Kikwete bakarugaho government hazaho endiijo eriyo nekora we want to see government erikuruningwa nk'oku orikureeba Sky TV egi. Sky TV egi no you must hariho eine target, eine na vision na mission wakireeba na objectives. So omuntu weena arikukora omu Sky TV egi yaaba ni manager, yaaba niiwe moderator, yaaba noriya producer, yaaba noha, haine eki bakugoberera ahabw'okuba haine eki bakwenda kuhikaho. Kandi nyine amatsiko ngu after every year, month nari quarterly nimuba appraised. Hariho appraisals ezi bakubarabyamu, either babongyereyo kuza kushoma nari bakora ki, baba rewardinga nari hagiraho ku habaho changes abarugaho nari abazaho. So niyo gavumenti nitwenda ko nitwenda that corporate complex eyi gavumenti hati noreeba problem egi entitlement y'embundu niyo eriyo nereeta n'ebi kugira ngu na n'abantu abaku yes there is that gun entitlement kugira ngu Na waaba noogamba oti gavumenti yaaremwa, iwe orikugamba ngu yaaremwa niiwe bakureeba nka mubi. Kwonka abaremirwe bo tibakubareeba nka babi. In fact omuntu naagira ati we twahika naayesiga ki? Naagamba ki ngu gavumenti egi n'ey'okurugaho? Hati we ekyo okiba noogambira na n'aha na moderator wenka nawe aba naatetema. Hati ayi bambe ogu arugaho ryari abatambinga. Mbwenu oreeba nabyo bikushobera. Niinyenda kubagambira oriyo neeza yes ora nawe natetema n'ekooti ora hati ogu nareeta owaki hati then baija bagira ngu obutagaruka kureeta Denis aha n'obu nakwenda kubura kugaruka kwonka ebi nagamba bigumeho. So point yangye ei ndikwenda kugamba ebi nakwenda kugamba itwe nituza kuza omu bantu nituza kubashoboorora. Kureka niinye calling upon abashomesa mwena ei muri na na abantu politics za Uganda niziza kuhinduka kandi waaba nogamba oti bankahi bwanyima y'ebyo byona hanihaija kubaho abantu kwekoramu omurimo manya abantu okwo bariyo nibatureeba enaku y'abantu bo nibagimanya nibaija kwekoramu omurimo Niinyenda kandi niinyenda n'aba opposition omuntu weena orikwetaaga ngu n'owokwetwa opposition ogire eki waayopozinga ekirimu eigufa eki oraagambira omuntu akakwetegyereza kandi ekiraije kureetera okuhinduka aha mbeera ye y'omuntu na n'eihanga such that ku twaba nitutwara message omu population bareebe message eine amatsiko erikureeta change. Namwe itwe nikyo orikureeba nitushabira ngu Dokita Kiiza Besigye agaruke abe flag bearer Ebimwe nibiza kuhinduka nyowe nakireebire. Kansi no advisinga ekintu ekya manya hariho ekintu eki otaku advisinga hati. Hati nyowe tinkyenda ku advisinga nyenda kubihaho. Kandi advice Prose twine edakiika Nyowe ninku advisinga oremeirwe kimwe. Abantu bariyo twine nibafa edakiika ngu nkye nku zagumayo advisinge. Kare kare habura habura abakureta bill egi tureebe. Abaki? Nshaba ngu Prossy ahabure abakureta bill egi tureebe. No hati moderator nohika ahari Denis omuretere ogundi omuramwa okituhikaho oreeta ki yani no these things are political Denis nyowe kangambe ekiriyo nikiita ihanga eri Waronda Denis mubuuze. No look here nanye nyenda ngambe eki Denis yagambaho Which is ekiriyo nikiita ihanga eri ni politics there are two things Abari omu gavumenti n'abashuma. Abashuma runkunku. Then opposition nanye ahindi tushuubwire eihanga kyarenga. Ebintu ebi bibiri nibinshasha. Weena nyowe kinkurugayo nagamba obusaasi bwa Uganda tihaine ekindikusiga oba nooha oba nooha. Eshaaha ezi Denis tihariyo kintu kiriyo nikinshasha muriyo nimutuga tuhika omu bwire bw'okugira ngu opposition Turwanirire entebe ya Leader of Opposition omu Parliament. Ahabw'okuba nitumanya hati entebe ya Leader of Opposition eine aba nup aba Bobi Wine. Nitumanya ngu hati ahatari Besigye, Opposition tekigira ki? Tekitunda. And ngaruka mbuuza Denis, Besigye mukatandika ekibiina kya FDC, mwayehagura na muntu. Abantu benyini abareteire na muntu naruga omu kibiina bareeta Paul. Ni Paul noha? Ni Paul. Eshaaha ezi bariyo nibeetooroora eihanga ngu mutushaasire tukabareetera eki tutakugira ki? These are the same people abariyo nibeetooroora eihanga ngu Besigye we want new formation. Besigye akaiza aha naamwehurira twagamba hamwe tuti naamwehurira omu bantu. Besigye had no interest in new, in new formation. Besigye akaba naagira ati bantu mwe twekunganye tuta kugira ngu twihe aha gavumenti y'enshuma. Nigwo gwaba guri omuramwa gw'oha? But Besigye akaba atainemu kintu kya new what? Nyowe ekintu kinkwenda omu opposition eshaaha ezi ndeebe Bobi Wine na Besigye na Muntu batakurwanirira ntebe ya president Museveni kureka bakuteekamu abanya Uganda omuhimbo ngu twareeta gavumenti eta enungi tubaasa kuhindura omwebembezi oshange ebituriyo nibitu affectinga manya policies and what byayanga kuruga aha ekyo nikiba kyatuyamba ki? Ekinkwendera nakyo omu education. Mbwenu ba MPs naimwe ahu muri muriyo nimureeba ba ba ministers abashomesa nimbateerera omuranga egi bill egarukeyo teine mugasho mubanze mwatugarukamu tubagambire ebitushaasize omu education sector mushuubwire education kyarenze twabeshengyereza mutiire ahansi eihanga kyarengyesereza and muriyo nimwita sente z'omuhu w'omushoro. Abashomesa nimbateerera omuranga muruge omu kugwezegyera. Abazaire ahabw'okuba muhikize eihanga omu mbeera y'okugira ngu okushomesa hati is a luxury service. Nookimanya Master? Okushomesa is a luxury service. Mwatuhitsya omu mbeera ya apartheid eyabaire South Africa, Abajungu bashomese aba South Africa batagira ki? Then mwaturetera egyo embera yokutwiririza bi institutions ebitiine mugasho. Abaana baitu ba descoringe bamba za university, abanyu batembe enyonyi bamba za university. Ku turaaze kuronda emirimo, abaana abanya abatembire enyonyi bakuza kuronda quality education bene baafuna emirimo. Abaitu abadeesikoringye bakuraba aha bubaara na betting bakuza aha university ngu mo twashoma twakujwara degree tutaase tushange twine ebijwaro biriibwe n'embeba kwonka tutaine ki? And abanya-Uganda nituteera omuranga. Obu obuhuuku obu turikuza kukora aha mahanga g'aheeru, ahabwaki education, tihariho kintu kirikunshasha gaps eziri omu education. Abaana b'abooro bariyo nibaremwa omwana akora nkaina. Mukamureeba aiza owa Buhweju, mwijukye oye naateeka aha social media. Kuri noogira ngu itwe turi omu gavumenti eyaarwaniise gaps omu education. By the way hati kuri nooshanga abaana baitu bakuza kuteera ekyeyo ky'obushaho, ekyeyo ky'obwa lawyer, omwaka oguza kugira ngu baze kukomba edishi z'abaharabu, hati kuri nibatemba enyonyi na gavumenti ekaganyirwamu, nabo bakaganyirwamu. Kwonka twaba tukiine abanyunyusi ngu manya ni ba MPs, manya ni ba ministers, Bo abaana baabo batemba enyonyi baza omu mahanga g'aheeru kushoma. Bo batemba enyonyi aha mushoro gwaitu, okwecwizura kwaitu, baze kuraguza. Omwana w'omushomesa ku ararwara ataraguza. Omwana w'omushomesa oshomesa omwana omu kiraasi ori omuhuuku. Manya hati turi abahuuku omu ihanga ryaitu. Oshomesa omwana w'abandi owaawe aze kutema ebitookye. Oshomesa omwana w'abandi owaawe atemba enyonyi arikuza kukora obwa house girl. Which which kind of the country are we in? And opposition twaba tutaizire n'omutima gumwe butari by'okurwanira ebitiinisa n'entebe, tukaija twine enshonga ey'okutwara omu bantu and tukagira enough is enough. Policies z'egi gavumenti, eihanga rihambire buri kimwe na education yaahambwa na niki ekitahambirwe? Okay, yebare munonga Prossy. Thanks for the show brother, that bill is a confirmation that NRM confirmation I believe that NRM regime that NRM regime is going on with its mission of deliberately killing the education system. How can a primary one teacher be required to have a degree and a, and a president is required to have senior six? If the government wants teachers to have degrees, we don't need a law. Let the government pay 3 millions to those with a degree, the rest, what degrees, okay, the rest will go for degrees willingly. Nagira ngu tuba motivatinge nikiija kuba nikimara. Maybe mwaza kukora ki? Hati obu twaza kushora omu studio UNATU mwaza kukora ki? Sagira by the time we call you here again tube nitukubuuza against what you have said. Nituza kuguma murama gwaitu gw'okugambirira omushomesa barimu kugira ngu gavumenti etwijukye etuhe esente eziratubaasise kuhikiiriza eby'okugira ki eby'ekwenda. Right now we have been expecting some money in the this financial year egizire ki tihaine eki egambire gavumenti. So amatsiko goona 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 agu twine goona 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 Ogu mba nk'oku yaakigamba ngu everything is, is, has become political. Tumanye ngu next year we are going into, into political what? Season. So we twine amatsiko goona ngu next financial year 2025-2026 government nekugira ki? Nekutuha akasente. And budgeting cycle I think it will begin in this September. So we shall be follow, we shall be closely following. By the time Twareeba ngu ebintu birimu nibyanga, I think as a union we shall also sit and look for look for another alternative. Kwonka omuri ekyo mpuwo gavumenti neekiteera omuranga mazima ngu omushomesa agizire ki? Ari kubi munonga munonga munonga. Some people some people are disconnected from reality tibakumanya embeera eri nkahe? Eri aha ground. Nakugamba nti noshanga omuntu eishomero ery'okushomesezamu you can't afford the school fees of your child in that school. Oshanga noshomesa nka Mbarara municipal kwonka omwana waawe tagizire ki? Tarikushomerayo. Tariyo. Ari ahandi. So ebyo ebintu mazima nibitunyiiza munonga. Twine issues mbwenu ebintu generally ebikukwata abashomesa twinemu multiple loans. Loans za Tubakaali. Tihaine any financial institution etakubaasa mugira ki? Mushomesa. Twineyo nanka, twineyo poor working conditions, we don't have staff quarters. Nangwa government egye maybe etuha some incentives, egye maybe ngu hariho enju, maybe hariho transport allowance, ebyo tibizire ki? Ebyo mpowe tibiriho. Salary despite ziri ziri omu secondary n'enki byona, government egire ki? Eije ebitereeze. Even, even our own Some of our leaders, our own, some of the teachers nabo nibatutorturinga. Omushomesa ashanga yaruga omu teaching because of what? Nabo nibagura Of his- amashomero abashaija abo. of his immediate what? Supervisor. So ebyo byona byabitebenkaine tufunire akashara karungi okushoma tikizibu because it benefits me as an individual. So ori tuhe input NRM waaza kugihabura ngu enki ahabw'okuba nooshushura oti ekintu eki nikiija kuhendera ba Denis baaza kukipiikinga mwatandika then kuza omu defensive side. Nyowe niinyenda kugambira abareetsire bill egi, mubanze mugaruke aha ground mwetegyereze impact ya bill. Ni nungi kandi niinyenda kugambira abashomesa ngu eki ekintu kyaba kirugire ahansi bakirukire gye. Hakabaho strategy y'okugira ngu omushomesa ogwo owaitu obaire yaabaire owa gavumenti kwonka nitumwendaho diguri yaaza kugibona ata, yaaza kugiiha he, tumukwatireho tuta nainga shi omuhanda ogu araagibonemu. N'ekintu kirungi munonga. Kwonka ngambire ba members ba paramenti, imwe obu muza Kampala, omushomesa owaakushomiise okarugamu omuntu w'amaani, akaba aine certificate kandi yakushomesa wahika. Kwonka iwe obu wahikireyo noyenda ngu qualification Nomubanja diguri. noyenda ngu qualification y'omushomesa esinge owa memba wa paramenti. Memba wa paramenti oherize senior 6 nofuna million zikurenga 20. Omushomesa aherize diguri afune emitwaro ana n'etaano. Ekyo ekintu mugyende mweteere omu mitima. Abashomesa nanyenda kubashaba ngu mugume. UNATU, nyowe ndikwenda kuherukana naiwe. I've seen wars ez'abashomesa barwanire, UNATU executive yaayo mukateera ahansi Mukagiteera abashomesa. ahansi. Ekyo niinyenda kukikugambira. Abantu bangahe babiri bahika oba ori aho oraha ngu ebi twaba turimu byahwa. Tindikugira ngu abashomesa beekarakaase, it is not a way forward. Kwonka UNATU mugyende mubagainingire abashomesa baanyu. Either for an increment ninga increment yaaba etariho, government ketwire negaba za scholarships kare abashomesa abari aha pra abari aha aba government hati abakiri aha government babahereze scholarships kandi Oku bakwire oku bakwire scholarship ngu oze kushoma Bahe bursary emyaka z'abaana engahi baabo. wahitsya bakugarure omu kirasi hati ngu oze garuka kushoma za za course units na handouts. Oine abaana Nyowe nicyo omuka. ndi- So You believe see, ngu abashomesa bamwe nibaija kugira ngu mm. Nyowe eki ndiyo nindeeba Government because etwara government has amashomero done this of recent government phased out abashaho aba aba nurse aba Abaku branch. aba ningira ekyo nimukimanya so nyowe ebya government obumwe nimbimanya nibaza kwija bagire ngu otagiine nyenkyakare bagira bata Kwonka government niitwe. Bakute niitwe Buri of kimwe course. eki baraareete No, no, ngu kirabemu. no, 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 eki ndiyo ningyezaho kumanyisa abantu abatuhurikiriize n'abashomesa kugira ngu one UNATU mubagaininga kugira ngu omushomesa ogwo obaire atakwebaasa nihabaasa kubaho way y'okugira ngu bamukwatireho ashomesibwe. Then ekyakabiri nanyenda kuhendera n'eki, abashomesa members ba paramenti nibo barikubaga amateeka kandi nibo bakugarabyamu. Nabo ku muraababona omu constituency mugambeho nabo mugire ngu ka twabashomiise kandi hati ka mwayenda kututambika kuriya. Bababeere fair naimwe mufunemu baregistratinge kwonka obu bariba nibaregistratinga bareke kubanyiga munonga mukahendera mutaahire. Minister wa education Maama Janet Kataaha Museveni nyowe ku baakuhaire obwa minister bwa education nkahurira naashemererwa namanya ngu omushomesa yaahika aha mugaati. Mbwenu naiwe bagaruremu amatsiko. Abashomesa aba mubakwatireho, mubabeere omuzaire, nabo batakahendeka omuntu akagira ati eby'okushomesa byantama ka ntaahe, nangwa na death rate y'abashomesa haza eri ahaiguru. Baine stress, baine ebizibu, mbwenu nitwenda kubashaba obabeere omuzaire, obagaidinge, oreebe ngu abashomesa baitu baaguma aha muramwa, bashomesa abaana baitu kandi eihanga ryaitu ryagumizamu ryaba riri eihanga ry'amaani In fact munonga. abashomesa nibihenderera omu marwariro omu ndwara zigumire. No. Exactly. I agree with you. So Dennis, finally tusuubire press conference next week. Ah, yeah, so, Monday. Orwokubanza. Eh, Monday nyenda ku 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 kuhamya sister wangye eh, Prossy ngu struggles ziri omu phases. Tu and otahwa amaani because twahwa amaani, amaani amabi ag'okukirayo n'amaani ag'okuhwa amaani. Hati ekyo otahwa amaani kandi otahwa amaani. Nindeeba amaani gariho gariyo niganura. Niinyenda kukushaba ekyo otahwa amaani n'abatuhurikiize mutahwa amaani kureka eki naaniinyenda kandi eki naakupiikingaho eki naara eki waagamba oti waaba noogarukamu Omwami King waamugira oti gwe gavumenti nooha otumaha gavumenti niitwe. Otiine kintu oti buri kimwe kyona eki baraareete ngu tukiikirize ahabw'okuba niitwe. Naashemererwa munonga ahabw'egyo spirit where people own up their country. Hati egyo disenchantment ey'okushusha ngu hariho omuntu we naaza kuguma naaturugunya abashomesa, reero abashomesa nibarira nk'abaana reero nibarira reero Then abaturugunya abashaho nabo nibari nibaturugunya reero then we naguma hariya omu nshoho ari omuturugunyi reero ngu itwe turi abaturugunywa no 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 so nyenda kubaha amatsiko ngu we have the power and the capacity and we are going really to change this government So, through an orikubanza- election kandi orikubanza nituza kuba twine press co- nanka delegates conference then ebirarugemu nitwija Nibyo kuba- murakommunicating. Eh, nitwija kugaruka aha nitugamba Proce, authoritative are you role. expecting anything good from these people? Oine ekyokusuubira cyangwa okuruga omu delegates conference na n'ebirarugemu Mbwenu, ninga tureke kurusya nk'engamba yawe. moderator tari ekintu kirikuntama Eh, kuba nogaruka omunsho omwaga wakubaire nokorekitinga enshobe ezi wa eh? eh. Eh, kuba noshomera omu bi warabiremu kureka hati oriyo nobigarukamu ekintu ki muriyo nimukora Denis ninkigarukamu muriyo nimutugarura nkahi ahi turigye iha Misiri. nikyo kureba president Museveni akakomentinga yagira ati ma 2026 taro ki Opposition. and Besigye akizire Besigye ki yabaire agamba president Museveni a implementing but eshaaha ezi kakugamba ayeta abaana omu state abaheereza ebahansi Okay. This thing is So killing twine us. ekyokusuubiramu. Twine ekyokusuubiramu, right? Nyowe Besigye niinyenda Nibamurwanisa, what kandi I niiwe do otamurwanisa. want what tinkurwa baizo nimpagira Besigye Very good. konka tinkwenda Rose murire batamwiha. tinkwenda ndire omuri Besigye tinkwenda nshuburire omuri Besigye Otamurwanisa. nshubure ihanga ryange Besigye what I need from you kandi okiza nare eki wagambire okagira ngu turonde oku turagira ki konka kutakuza kurwanira entebe ya leader of opposition omu parliament orige Besigye yegiite na muntu yegiite na Bobi Wine turebe oku twasindika embeera mbi eri aha konka kutari kurwanira entebe Which ya part are you? president Which part are you? I don't belong to any Yeah, party. president does not Cause want party tiziratuyambe. Ayeba. Nikyokore president Museveni yizira. Party yazirwanisa arikuza omu kishaka. Ayeba, timba nkoro ne comment yona ari issue. Do you have any comment? Of course. Nosuubira ki omuri omuri mu- Ndaba mbinga omu class. omu delegates conference? My profession does not allow me to comment on To make any statement. Okay, so Kureka of course. Hati oguma okwerabonabona. Just meaning for government. Kaye bari kukurwanirira ukabura eki wa. Reba omu nshonga zenki omu nshonga zitu of course enshonga zitu obvious nizirebeka Eh, okay. niziga omu nshonga So finally honorable. Yes. Eh, Singi nakubishinja. tugire eki twasuubira omu bashaija aba wiiki erikwija. Ah, Omumaisho gawe gateire munonga aha Sky TV noija kuba otegyereize kureeba delegates conference ekirarugyemu. One, nanyenda kugambira Dennis ngu opposition actually nyowe tinyenda kubeeta opposition nyowe ndi omuntu arikureeba I'm very liberal muri alternative government kandi abahabuzi baki ba ruling government kuba kubeeta opposition oshuta ngu nimwenda kuhakanisa buri kimwe but you are on mamu tubeeta alternative government ninga abahabuzi ba Twine government democracy egyo king. What no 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 you see Ah, but, but I just want a comment. Do you want to yes discuss on this? ninyenda kukugambira ngu kumuraabe muriyo nimugyenda nimuza kukora party endiijo kureeta Besigye mukamuta front line ebyo muriyo nimumwozya kugarura ahansi we are saying the country tugiteeke omu baana ba- omu omu bantu baine amaani ba Dennis nibabaasa kupushinga ekintu we are building parties basing on individualism kugira ngu Besigye ku araba ataridingira ekintu tinkumukuratira president Museveni ku araba ataridingira ekintu takumukuratira Nari omwana we. manya Kyagulanyi yataridingira ekintu tinkumukuratira Nari we omwana must we. build parties on nituteeka kubuildinga parties Dennis Okay, thank you so much. Thank you so much. Just nani kubuza ekibuzo kiri honorable. nabanyenda kuhendera Eki tusuubira omu delegates conference kiriyo na Delegates kiriyo. conference kiriyo hine Hine kikuza okay. nabanyenda kuhendera moderator ndikugambira abanya-uganda ngu enjura egwire Yes. ninyenda kubashaba oraba aine embibo y'okuhinga agenda agiteekeyo obundi nyensi emere ku eraabe nayo obundi tutakagira bizibu Ah. okashanga otiine Kyemanyira ekyokurya. nimwe mureke kandi ekyakandi kamuturuhize. ekyatuma erizooba ninja njwire ego omujozi Muturihize kakibagarukiremu ntimuhakuhinga. mu expecting harimu na n'enjura embi mbwenu imwe abarikutuura ahantu Kumwe harukubi, mutemere ebishaka. ahi mukureeba ngu amaizi nigatwara amaju ganyu ahi mukureeba ngu timwine miti nyenda kubashaba Bakuru ki? waaba nooreeba ngu yes waaba nooreeba ngu amaizi hati nk'abantu abakutuura nko muri river banks Ah, no no no. abantu abakutuura nko muri river Muhendere, banks za river mutubone, nyamwamba mubone. abantu abarikutuura za bududa nk'oku harikuterera nitwenda kubashaba ngu obundi enjura etakaije ekakugendanamu oba obwire waaba otwire enju yawe erihinana n'omugyera Noobaasa kuba oriroketingire. Imwe muteme ebisaaro itwe Hati noreeba tufuruke. honorable Sky TV neija kukweta specifically one on one niba twine morning show nungi aha. It is very okay kwonka ekyo nayenda ngu ngye mpendere nkigambire. Ahabw'okuba surely twatungire indeed kasasiro eyitsire abantu amaizi gariyo nigatwara ebintu by'abantu. Exactly. Tuba twinemu enkuba twinemu ki nahabwekyo you have a right line of argument but in a different show. Thank you very much. Again omwami Mugume akatugira ngu akatugira ngu Omuzaire naata omwana omu nsi, kwonka omushomesa akwata ensi agita omu mwana. Akatugira ngu omuntu wa buriijo takuba mushomesa kandi omushomesa ti muntu wa buriijo. Ahabw'ekyo omushomesa naguma ari ekintu kiri special omu magara gaitu. Ningira ngu tiimu ahabw'enki turahakora abashomesa nk'abantu bakye bwanyima okutucwa abantu bahango. I don't know why. Omushomesa akakwata brush yapolishinga washayininga kwonka noyongyera kumucwa dara. Nyebuuza ekibuuzo ahabw'enki noteekateeka ngu oshemereire kwaka munonga akaraara nari akaaka mpora. Ningira ngu twine reason nk'abanya Uganda eki tikya opposition, tikya government, tikya MPs, ningira ngu twena twine enshonga ahabw'enki tushemereire kukwata eiraka tukarita aha mushomesa n'obu otakwenda kuhindura amaisho kumureeba okamureeba by force. Ningira ngu Egi discussion neeza kutuyamba kuhindura amaisho. By the way oreetsire bill atuyambire ngu tuhindure amaisho tugate aha mushomesa. Endwara eziriyo nizibaita, enfa ei bakufamu, omushomesa akushomesa emyaka engahi akiheza then okashanga kandi public nemurondana sente z'okuza kuraguza ahabw'okuba obwire bwingi akabuha eishomero, eishomero tiryamuha bwire. We have a lot to deal with. So ninteekateeka ngu ebi tubiihemu emotions zaitu, tubiihemu politics. Tugire ngu omushomesa nayetenga attention. Waaba ori omu gavumenti koraho eky'okubaasa. Nyine kwo. Tikwimuka okaza aha street then kandi n'owu n'owu oreetsire enyaanya kuzitunda nawe kandi kuza kuha fees nawe okaba okaziteera kandi okabara ngu obu hati waaba noyamba omushomesa nawe nohita n'ekikukiraho but niinyikiriza n'abakugira ngu omushomesa nayetenga attention. Again mwebare munonga nka butoosha buri Rwakana nituba turi aha kandi obumwe nimwija kuguma nimureeba faces z'abagyenyi nk'aba nibapiyaringamu mpora mpora nka butoosha nitugyezaho kukwata eitafaari ryaitu rikye nari rihango turite aha ihanga ryaitu. Mwaba muri abareebi barungi ba Sky TV mwebare munonga. Rev. Robert Nelson n'omunyanuupu mwena mwena abakureeba Sky nimbamanya left right and center omu nshonda z'ensi zoona mwebare munonga. Eki murakore tukwatane omu rwasheesha nyenkyakare aha Radio 5 91.7 hariya ahi nkuba nyine Peterson Dativa tukwatane then tureebe ngu eihanga twagumizamu nituryombeka. Muraare n'obusingye Mukama abarinde. Ebi tibiteekateeko bya tiivi egi kureka n'eby'abantu buntu. Ebi tibiteekateeko bya tiivi egi kureka n'eby'abantu buntu. Sky TV, eiraka ry'abantu.